Дорооболоруҥ, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, үтүө-мааны Үөһээ Бүлүүлэр! Саха саарына, төрөөбүт тылбыт хараанньыта, сахалыы дорҕоон эмчитэ, лиҥкибиис учуонай Мэхээлэ Бөтүрүөбүс Өлөксүөйэп Дапсы 85 үбүлүөйдээх сааһын сэтинньи алта күнүгэр дьоһуннаахтык бэлиэтээн аастыбыт. Ити күн хамсык төһө да хаайдар дьон-сэргэ куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ өрө көтөҕүллэн көхтөөхтүк кытыннылар уонна бу күн ытык-мааны убайбытыгар алгыстарын анаатылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит бибилэтиэкэ кэскиллээх буоллун диэн Мэхээлэ Бөтүрүөбүс төрөөбүт сэтинньи алтыс күнүн биһирэм күнүнэн биллэрэргэ диэн ыҥырыы таһаарбытын иилэ хабан ылан сарсыардаттан ийэ, аҕа, эбээ, эһээ, һэгэр, доҕоор диэн эйэҕэстик ыҥырсан нууччалыыттан киирбит тыллары сандалы, олбох мас, олох мас, көхө диэн сахалыы тылларынан солбуйан туттан, уларыйбат нууччалыы тыллары сахалыы дорҕоонноон саҥаран, күн устата сахалыы суруйсан, кэпсэтэн, бу күнү дьон-сэргэ олус сэҥээрдэ. Үгүс киһи түлүппүөнүгэр сахалыы хирииби туруорунна. Хабырыыса Бөтүрүүскэтин уола Мэхээлэ бар дьонугар анаабыт алгыстаах тыллара, этиилэрэ, баҕарыылара, баҕа санаалара куйаар ситиминэн тарҕаммытын саха дьоно барахсаттар бассаапка тус ыстаатустарыгар туруорунан бу дапсы үөрэҕин сэргииллэрин биллэрдилэр. Дьон-сэргэ төрөөбүт тылларын үөрэтиэхтэрин баҕаралларын, сэргииллэрин нэһилиэк бибилэтиэкэлэрэ таҥан оҥорбут саха тылын төһө билэҕин диэн тургутук ыйытыктарыгар кыайа-хото кыттыбыттара туоһулуур. Ол курдук аҥардас Өргүөт библиотекара Ирина Ильинична оҥорбут ыйытыгар бэҕэһээҥҥи чахчыннан 3200 киһи кытынна. Мэхээлэ Бөтүрүөбүс саха тыла кэхтибэтин, сайдарын туһугар сыралаах үлэтин, дьону кытта сэһэргэһиилэрин, урукку сылларга устууларын, ону таһынан биһирэм тыл араадьыйа биэриилэрин бөлөҕүнэн арааран, дьон-сэргэ киэҥ араҥата көрүүтүгэр-истиитигэр тарҕатылыннылар. Ахтар-саныыр дойдутун дьоно сургуулуктар, боотулуулар анаан эҕэрдэ устуулар оҥорон таһаардылар. Ол курдук Сургуулук бибилэтиэкэрэ Лидия Федоровна Никифорова төрөөбүт улахан киһилээх алааһын, төрөөбүт дьиэтин ойуулаан, хаартыскаҕа түһэрэн, таҥан билиһиннэрдэ. Инникитин бу манна Дапсы төрөөбүт алааһа уонна Иэримэ дьиэтэ диэн бэлиэ сурук туруоҕа. Мэхээлэ Бөтүрүөбүс бэчээттэммит биэс кинигэтин Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо библиотеката сыыппараҕа түһэрэн, сайтка киллэрэн, элбэх дьон араҥатыгар араҥата олону туһанарыгар кыах биэрдэ. Ол сигэтэ бассаабынан даҕаны, биирдиилээн даҕаны дьоҥҥо тарҕанна. Онон билигин библиотекаҕа кэлбэккэ, тута көрүөн, билсиэн сөптөөх дьоҥҥо бу кыах бэрилиннэ. Бэҕэһээ сэтинньи аҕыс күнүгэр Дапсы дьыктаана оһорулунна. Манна Мэхээлэ Бөтүрүөбүс төрөөбүт тылбыт өрүттэрин туһугар кинигэтиттэн ылыллыбыт саха саргылаах тылынан иитии тиэкиһи суруйдулар. Барыта 16 киһи кыттыбытыттан биэс сыанаҕа түөрт, түөрт сыанаҕа тоҕус уонна үс сыанаҕа үс кыттааччы суруйдулар. Бу бастакы сырыыта буолан уонна хааччах мэһэйдээн кыттааччы ахсаана аҕыйах курдук эрээри, бу маннык дапсы дьыктаанын суруйуу сылын аайы ыыталлар үтүө үгэскэ кубулуйуоҕа. Маны таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тыл билимин дассыана тыл билимин хандьыдаата Ирина Владимировна Собакина кыттыылаах бу Олоҥхо күнүгэр түмүгүн таһаарардыы биир дойдулаахпыт Ынта Никиитэ Көр Буурай олоҥхотун нууччалыы тылбааһыгар күрэхтэһии биллэриллэн бара турар. Бу күрэхтэһии сыалынан-соругунан дьон-сэргэ бу саха тылдьыттарын хасыһан, тылы дириҥэтэн үөрэтитиигэр тиэрдии буолар. Оттон бу бүгүн Эрэнэбин ийэ тылым уостубат уоҕугар диэн ааттаан куйаар ситимин нөҥүө ыраахтан-чугастан истиҥник санаһан иһирэх көрсүһүүгэ түмүстүбүт. Дапсы тула, дапсы тула мустууга кыттыыны ылаллар төрөөбүт-үөскээбит төрүт дойдутун дьоно-сэргэтэ. Куйаар бу үлэ үөһүгэр араас сылларга алтыспыт биир санаалаахтара учуонайдар уонна ийэ тыл алыптаах күүһүн иҥэриммит, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар бар дьоммут. Үөһээ Бүлүүбүт килбэйэр киинигэр, саллайар саалыгар олорон көрсүһүүгэ кыттыыны ылаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Баһаалыста, Владимир Семенович, манна ааһан олорон иһиҥ. Үөһээ Бүлүү улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Николаевич Николаев. История наукатын билимин доктора Никита Деевич Архипов. Үөһээ Бүлүүтээҕи культура уонна духовнай сайдыы департаменын салайааччыта Варвара Петровна Шестакова уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека директора Наталья Кирилловна Петрова. Уонна бүгүҥҥү көрсүһүүнү иилээн-саҕалаан ыытыаҕым мин, Тойтонова Люция Спирдоновна. Билигин эҕэрдэлииргэ тылы уонна бэйэтин санаатын этэригэр тылы биэрэбит улууспут баһылыгар Владимир Семеновичка. Бүгүн үрдээх үөрүүлээх күн биһиэхэ даҕаны бу төрөөбүт күнүнэн Хабырыыса Бүөтүрүн уулун Мэхээлэни өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Үөһээ Бүлүүлэр ааттарыттан, дьаһалта аатыттан уонна доруобай буол, этэҥҥэ буол диэн бу саха тылын көмүскээччи, рыцарь булаҥҥын бу сүүрбэччэ сыл кииристиҥ уонна эн кэнниттэн бу маннык биэриилэри араадьыйаҕа өссө истибит киһи диэн үрдээн диэн баҕарабын. Эн кэнниттэн биир эмэ туйах хатарааччы үөскээн кэлэрэ буоллар диэн. Онтон уопсай бу бүгүҥҥү темабыт туох барта саха тылын туһунан, хайдыытын туһунан. Онно манна Үөһээ Бүлүүгэ аҕыйах хонуктааҕыта учууталлары кытта, оскуола директордарын кытта, саха тыллаахтары кытта көрсүһүү буолта. Төгүрүк остуол тэрийбиппит. Онно бу билиҥҥи кыра оҕолорбут, хаҥа хаалан эрэр оҕолор, дьыссаат оҕолоро бастакы, иккис, үһүс кылаас оҕолоро нуччалыы саҥарар буоллулар диэн. Бу кэнники көлүөнэ. Эппиккэ дылы, отой аҕыйах сыллааҕыта дылы сатаан нуччалыы саҥарбаттар диэн курдук өйдөбүл баар буолааччы билигин буолана оҕолорбут аҕалыы билбэт буолуллар. Бу тыа оҕолоро. Бу Боотулууга Көтөрдөөх диэн сиргэ туох уол арыйа бар диэн көтөрдөөхтөрү көрсөрбөр онно баар оҕолор бары нуччалыы хараайаллар. Бу Боотулуу Көтөрдөөх тыатын тыа сирин оҕолоро. Онон оччо оҕолор, кыра дьыссаат оҕолоро. Онон сүрдээх туох ыарахан саха тыллара ыарахан кэм тыҥаан кэллэ диэн аһаҕастык диэххэ наада. Буолла уонна маны республика таһымыгар кыһалҕа быһыытынан таһааран этинэн ичи тула кэпсэтии тэрийэн бу улахан учуонайдар истэлэригэр депутаттар истэлэригэр этэбин уонна оттон аксакаалбыт Дапсы Мэхээлэ баарыгар оройуон дьиэ тугу аһаҕастык ыйыахпын наада. Тоҕо бу оройуон кинигэр эмиэ оннук курдук гынан манна десантка үсүдүүлүүр буоланнар шайын хаҕылыы хаҥараллар. Онтон тыабытыгар, тыа нэһилиэктэригэр нууччалыы хаҥараллар. Ол бу оһо кэнники интернет сибээһин күүскэ кэлэрпит үөһээ биллэр туох баар нэһилиэккэ барытыгар билигин түргэн интернет баар. Оҕо барыта билигин ол иһин телефоннаах туох диэн этэй били гаджеттаах, ютубтаах, ол ютуб көрөллөр уонна чабары нуччалыы чабары кытаанаҕа. Хахылыы отой хаҥарбат буоллулар. Онон бу саха тыла тылын уруок быһыытынан биэрэр буоламмыт оскуолаларга иһин үөрэтэллэр. Хоһоон иһин үөрэтэн иһин арыйдааны хаҥараллар быһыылаах сорохтор. Онтон кыһаллыбат өттүгэр отой даҕаны учуутал бырахтарын сөп. Итиннэ биһиги илиибиттэн ыһынныбыт даҕаны аҕыйах көлүөнэнэн хахылыы билэр да киһи ахсаана отой аҕыйыыһык, биллэ-көстө аҕыйыыһык диэн этиэххэ сөп уонна итиннэ хайаан даҕаны туора Барытын эмиэ интернет нөҥүө ыытыахха наада, туох YouTube нөҥүө ыытыахха наада, WhatsApp нөҥүө ыытыахха наада диэн. Уопсай туох баар бу туохтары платформалары барытын платформалар диэн барыта туохтар олору туһаныахха наада эбит. Оччону биирдэ тохтуппут. Онон хаҥа технологиялар хаҥа тугу ирдииллэр биһиттэн сыһыаны. Онон билигин ол хаҥа технологиялар киирбиттэринэн ону хайаан учуоттуохха наада. Оччоҕуна саха тыла тыннаах буолуо, саха омуга баар буолуо, саха культурата биһиги баар буолуохпут диэн этэбин. Онон чэ өссө төгүл Мэхээлэ Бөтүрүөбүһү төрөөбүт күҥүнэн юбилейгынан бу үрдээх үчүгэй юбилей уонна бу манна эмиэ эйигин эн ааскынтан ааккын үрдээн өрө тутабыт. Ол курдук бу библиотека тиэргэнигэр улахан арчыыта тутуллар былааннаах бырайыак оҥоһулла сылдьар. Онно бу дапсы туга уопсай төрүт тыл диэн онно аналлаах уопсай туохха хака культуратыгар аналлаах музей дьиэтин курдук буолара буолуо. Библиотека иһинэн буолуохтаах. Ол гына палатата уопсай библиотека кэлэ буолуохтаах. Ону Дапсы киинэ диэн аатынара буолуо. Диэн аатыр аатыр буолааннаахпыт. Онон чөсү төгүл барытын барытыгар эҕэрдэ. Онон саха тыла сайыннын, саха тыла саҥа технологиянан өссө аан дойдуну барытын баһылаатын. Атын бу түүр тыллаах омуктар саха тылын үөрэттиннэр, венгрдар, туохтар, турактар үрдээн үөрэтэллэр. Ол курдук биһиги тылбытын сыаналааһын өссө күүһүрдүн. Ону бэйэбит бастаан өйдөөн, бэйэбит оҕолорбутугар өйдөтөр үлэни күүскэ ыытыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Баһыыбаларым этэҥҥэ. Сүөкү диэн баһыыбалар. Владимир Семенович истиҥ эҕэрдэтигэр Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ барыта ис сүрэҕиттэн кыттыһарын биллэрэбит. Уонна бу истиҥ тыллардаах улуус халалтатын эҕэрдэтэ уонна үбүлүөйдээх бэлэҕэ Мэхээлэ Бөтүрүөбүскэ бүгүн Дьокуускай куоракка дьиэтигэр тиксиэҕэ диэн үөрэ-көтө иһитиннэрэбин. Билигин салгыы тылы биэрэбит. Саха Республикатын Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын председателин солбуйааччытыгар Антонина Афанасьевна Григорьеваҕа. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Михаил Петрович, үтүө күнүнэн Владимир Семенович, үтүө күнүнэн үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Историяны тустаах норуот эбэтэр судаарыстыба эрэ оҥорбот. Хас эпоха уонна кэм-кэрдии кэлэн аастаҕын аайы уопсастыба, бэлиитикэ, олох-дьаһах, экономика, экэниэмикэ уонна культура эйгэтигэр бэйэлэрин кыахтарынан, олоҕу көрүүлэринэн, талааннарынан үтүө холобур буолбут дьон эмиэ историяны уһансаллар. Бүгүн биһиги саха тыллаах олус ытыктыыр, сүгүрүйэр, Төрөөбүт тылбыт ис туругун дириҥник чинчийэр, эмтиир, сахалыы тыл сөпкө саҥарыллыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит, үлэтин олоҕун анаабыт ытык киһибит Михаил Петрович Алексеев-Дапсы 85 сааһын туолар бэлиэ күнүгэр аналлаах тэрээһиҥҥэ муһуннубут. Мин Саха Республикатын Ил Түмэнин уонна тус бэйэм ааппыттан дириҥник дириҥ убаастабылбын биллэрэн туран өрөгөйдөөх юбилейгынан эҕэрдэлиибин. Эһиги олоххо суолгутун тобулан, тыл үөрэхтээҕэ, чинчийээччитэ буола үүнэн-хайдан, уопсастыбаннай үлэннэн үлүһүйэн, үүнэн иһэр эдэр көлүөнэ ыччата, саха интеллигенцията омук быһыытынан кутун-сүрүн көмүс уйалыырга, сахалыы тыыны саҕарга үтүмэн элбэх кылааккытын олус сыаналыыбыт, холобур оҥостобут. Дапсы диэн тыл суолтатын бүгүн бэйэм көрдөөн биллим. Бэгэччэк ох саа кирсэ охсуутуттан көмүскүүр хахха буолтата. Ол курдук, эн Михаил Петрович Дапсы саха тылын дурдата, хаххата буолаҕын. Россия норуоттарын тылларын туһунан декларацияҕа уонна Российскай Федерация норуоттарын тылларын туһунан сокуоҥҥа олоҕуран, 1992 сыл алтынньы 16 күнүгэр Саха Республикатыгар тыл туһунан сокуон ылыныллыбыта. Бу сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн, түөрт ыстатыйа Саха Республикатын тылыгар-уотугар икки судаарыстыбаннай тыллартан биирдэстэрэ саха тыла республикаҕа аат биэрбит төрүт олохтоох омук тыла буоларын быһыытынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай тылынан буолар. Бу сокуон олоххо киириитигэр Саха радиотыгар 25 сыл устата эһиги ыыппыт Биһирэм диэн Биһирэм тыл диэн киэҥ биһирэбили ылбыт биэриигит иэйиилээх тыллаах-өстөөх биэриигит ыччат ортотугар Төрөөбүт тылга тапталы иитиигэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр ханнык баҕарар норуот улуу нэһилиэстибэтэ, киһи аймах ытык өйдөбүллэриттэн, сыаннастарыттан биирдэстэрэ тыл сөпкө саҥарыллыытыгар киллэрбит кылаатын киһи мэлдьэспэт. Киирии тыл байытар, саха тыл хахатытар диэн эһиги бэргэн этиигит билиҥҥи кэм условиятыгар хаамай сөптөөҕүн сыаналыыр наадалаах. Саха Республикатын тылга бэлиитикэтин олоххо киллэрии, бүгүҥҥү күн тирээн турар кыһалҕалара сытыылар: алпабыыт, таба саҥарыы, тиэримин сахатыйыыта, киирии тыллар, оскуолаҕа саха тылын үөрэтии, оскуолаҕа оҕону төрөөбүт тылынан үөрэтии бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги биһигини долгутар кыһалҕалар. Бу санааларга биһиги биллиилээх саха лингвиһэ СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо ытыктабыллаах Михаил Петрович санаалара туһааннаахтар. Михаил Петрович бу учуонай, лингвист эрэ быһыытынан буолбатах, дьиэ кэргэн холобур оҥостор аҕа баһылыгын быһыытынан эмиэ норуокка киэҥник биллэр. Бүгүн мин кылгастык кини олоҕун аргыһа, холоонноох доҕоро, биир санаалааҕа кини ситиһиилэригэр улахан оруоллаах дии саныыбын. Ульяна Григорьевна туһунан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кини майгылаах бастыҥа, киһи киһитэ уонна норуокка Саха сиригэр эмиэ киэҥ биллиини ылбыт быраас, доруобуйа харыстабылын тэрийээччи этэ. Сэмэй майгылаах, айылҕаттан бэриллибит талба талааннаах, күндү аҕа табаарыспыт, убаастабыллаах Михаил Петрович, күүскүт сүһүөххүт уйарынан өссө да айа-тута, кэрэҕэ-сырдыкка сирдии сылдьыҥ диэн алгыспын аныыбын. Саха сирин норуота түмсүүлээх уонна биир сомоҕо буолуутугар инники даҕаны бары күүскэ, бары бииргэ туруулаһан туран үлэлиэхпит. Махтал. Уонна бу биһиги Алексей Ильич Еремеев уонна Александр Николаевич Жирков Ил Түмэн салайааччыларын ааттарыттан бу истиҥ тыллаах эмиэ махтал суругу уонна бу сэмэй бэлэхпитин эмиэ бүгүн эһиэхэ тиэрдиэхпит. Антонина Афанасьевнаҕа бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр кыттыбыккар махтанабыт. Мин саха тылын үөрэх үгэһин үөрэтэбин. Дьоммут тылы баһылыылларыгар саха тылын үгэһинэн көҥүл саҥарар, суруйар кыахтаналларыгар тыл үөтүн уһатыахтаах тыыннаах тылбыт сүнньүн, сүһүөҕүн буларыгар бу үлэ туһалаах буолуох тустаах диэн эрэллээхпин. Саха тылын үйэлээх үгэһин саҥаран, саха тылын айылгытын чөлүгэр түһэрэр, тыл кэрэтин тилиннэрэр, үйэтин уһатар кыах ити эрэ. Ыксаллаах кэмҥэ саха киһи чиҥээн биэриниэхтээх. Көмүскэнэр, өрүһүнэр суолу-ииһи көрдүүр дьулуура, түс-бас майгыта, чокуур таас курдук чоруун, киил мас курдук чиргэл буолуохтаах. Хардарсар өйө-күүһэ уоҕуран эрдийэн, чиҥээн иһиэхтээх. Киһилии сахалыы сананыыбыт бары саха майгыта буолуохтаах. Мин, эн, кини бары саха киһитэ, омукпут сорҕото буолабыт. Биһиги тылбыт айылгытынан баай, кэрэ, күүстээх. Умсугутар, угуйар уус-уран айымньылар, өрө күүрдэр норуот сэһэннэрэ, улуулар тойуктара, уолбат ойбон олоҥхолоро бэчээттэнэн, бар дьон бас билиитигэр киирэллэр. Сибилигин да тылбыт ис күүһүн сүтэрбэккэ сылдьар. Былаас өйдөөтөҕүнэ, тыл үөрэҕэ туруннаҕына, дьон ылыннаҕына өрүттэр туруктаах, өрө кэҕийэн сайдар кэскиллээх. Тылга, аакка олус улахан суолтаны биэрэн, харыстыы үөрэниэххэ. Тылбытын харыстааһын бастатан туран тыыннаах тылбытын харыстааһын. Тыыннаах тылбытын харыстааһын, сахабытын харыстааһын. Ийэ тылым ырааһын, бигэ туруктааҕын эрэ тухары омугум, дойдум баар, мин баарбын. Баарым тухары омукпун, дойдубун күүһүрдэр туһугар үлэлээн дьүккүһэрим дьолум буолар. Омугум тыына сылааһа мин тыыннаах буолар, дьоллоох буолар, инникигэ бөҕөтүк сананар мэктиэм. Ийэ тылым атын омук бала сабыдыалын уйбакка, күүһэ-кыаҕа өһүллэн, үлтү сатайданан сүтүөн баҕарбаппын. Ол туоһум төрөөбүт тылбынан ыраастык, тупсаҕайдык саҥарарга үйэм тухары кыһаллыым, атыттарга көмөлөһүүм. Бу сиэри олохпор булгуччу тутуһуум. Ити буолар саха киһитин айыылыы санаата. Өксөкүлээх эппитинии, өлбөт үөстээх омук этибит буоллаҕа. Ол өлбөт үөспүт сахалыы төрүппүт эбит. Сахалыы төрүппүтүн ыһыктыбакка сырыттахпытына, суурайан симэлитиигэ тулуктаһа түһүөхпүт этэ. Ийэ тыл туһунан дапсы санааларын аахтылар библиотека иһинэн үлэлиир санаа ситимэ түмсүү. Билигин Марын этэн аһарбытым курдук бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр кыттыыны ылар биһиги бары билэр, убаастыыр учуонайдарбыт Мэхээлэ Бөтүрүөбүс биир санаалаахтара өр сылларга алтыһан бииргэ үлэлээбит дьоно-сэргэтэ кыттыыны ылаллар. Билигин тылы биэрэрбитин көҥүллээҥ Иван Егорович Алексеевка, Хомус Уйбааҥҥа, тыл билимин докторыгар. Иван Егорович, звуккун баһаалыста холбоо эрэ. Күндү доҕоттор, бу тирээҥҥэ кыттар бары дьону-сэргэни итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, бүгүн саха норуотун туһа диэн, саха тылын туһа диэн өр сылларга үлэлии-хамсыы сылдьар үөлээннээхпин Михаил Петровиһы 85 сааһын томточчу туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кэлэр өттүгэр сэнэх туругу, үтүө өйү-санааны эн илдьэ сылдьаргын бүүс-бүтүннүүтүн өссө туругурда тур диэммин мин баҕа санаалаахпын. Итинник этэн тураммын мин Михаил Петрович бу саха норуотугар бүттүүнүгэр ураты суолталаах тыл боппуруоһугар үйэтин тухары да диэххэ сөп үлэлээн-хамсаан кэлбит кырдьаҕаһы биһиги чиэстиибит уонна кини үлэтин-хамнаһын туһунан сыана быһабыт. Соторутааҕыта мин хаһыаттарга Дапсы икки үлэтигэр сыана быһан ыстатыйа суруйтаабытым. Онно биллэн турар бэрт кылгастык, өйдөнүмтүө буоллун диэммин аһаҕастык суруйбутум. Ол эрээри Михаил Петрович бу норуотугар бэриниилээҕин, төрөөбүт тылыгар бэриниилээҕин туоһутунан кини үлэтэ-хамнаһа буолар. Бу пенсияҕа үтүрүллүөр диэри кини тыл боппуруостарынан дьарыктанан кэлбит суолун пенсия тахсан да баран бу илиититтэн араарбакка үлэлии-хамсыы олорор туоһутунан бу соторутааҕыта тахсыбыт бу кинигэтэ буолар. Маннык Дапсы икки кинигэтэ бу ийэ тыл үйэлээх үгэһэ, ийэ тылбыт өрүттэрин туһугар диэн кинигэлэрэ наука өйдөбүлүнэн бу трактат диэн саанарга дьүөрэлэһэллэр. Бу икки сүүнэ трактат ананыыта, тылга ананыыта, төрөөбүт тыл сайдарыгар туруулаһыыта кини өйө-санаата сытыытын уонна ол сытыы өйүн-санаатын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр сүүнэ баҕатын эппит кинигэлэрэ буолаллар. Бу икки трактат, биллэн турар, улуу дьоннор трактаттарын кытта тэҥнии тутан көрөр буоллахха, холобур, Ломоносов тыл туһунан, поэзия туһунан, Бэрдээп философия туһунан трактаттарын көрбүт дьон бу икки кинигэни ханыылыы көрүөхтэрэ уонна сыаналыахтара диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу кинигэлэргэ аҥардас Дапсы бэйэтин өйүн-санаатын тиэрдэр эрэ буолбакка, бу өй-санаа дириҥ силистээҕин-мутуктааҕын норуокка биэбэйдэнэн, сайдан, оннун туойан үчүгэй өрүтүн барытын баһылаан кэлбит өй-санаа тыктарыллыыта буолар. Бу кинигэҕэ этиллэр тыллар. Ити бүгүн этэн аастылар. Дапсы бу ох тылларын аахтылар эттилэр ити дьоҥҥо сэргэҕэ тиийдэххэ тиийдэҕинэ дьон өйдөөтөҕүнэ сүүнэ тыллар. Бу ийэ тыл өрүттэрин туһугар диэн кинигэ былаһын тухары дапсы ох тыллара бу аргыс буолаллар. Уонна ох тыллар ол ох тыллартан тирэҕирэн кини бэйэтин санаатын дьэ дьоҥҥо эргэҕэ тиэрдэр баҕалаах. Мин өйдүүрбүнэн трактат диэн наукаҕа сүнньүнэн мөккүөннээх соҕус тиэмэни туруулаһан туран көмүскүүр суруйуу ааттанар. Бу трактат жанр быһыытынан сайдыыта кэлин уоскуйа быһыйбыт быһыытыйбыт кэмигэр саха тылыгар Чуолаан бу дапсы үккүлэтэ биһиги норуоппут бүс-бүтүннүүтүн дьылҕатын быһаарар суолга хайдах тиийиэхпитин, ону хайдах көмүскүһүөхтээхпитин, ол туһугар хайдах туруулаһыахтаахпытын этэр кинигэлэр буолаллар. Мен бэр кылгастык бу ийэ тыл өрүттэрин туһугар кинигэҕэ 15 сурук баар. Дапсы төрөөбүт Боотулуутун дьонугар 15 суруга механыахпар кини кэс тыллара буолаллар. Аҥардас Боотулуу нэһилиэгэр эрэ туһаайыллыбыт этиилэр буолбатахтар. Бу саха дьонугар бүттүүнүгэр туһаайыллыбыт тыллар этиилэр буолаллар. Манна кини сүрдээх муударайдык бастакы суругар бу Дапсы суруналыыс быһыытынан дойдутугар тиийэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта хайдах туруктааҕый, сүөһү иитиитэ хайдах туруктааҕый диэн боппуруостарга ыстатыйа суруйуохтаах киһи тиийэн баран онно көрбүт бу ну, үлэ-хамнас мөлтөх өрүттэрин суруйан кэрэйэн атын тиэмэҕэ ити үчүгэй өйдөөх санаалаах дьоннор баар буоланнар оскуола үөрэҕирии тиэмэтигэр кини ыстатыйа суруйан кэлэн хомуньууруккатын отчуттаабытын туһунан суруйар. Ол гынан баран салгыы бу 15 сурук былаһан тухары биллэн турар Боотулуу нэһилиэгэр тахсар хаһыакка барытыгар баппат суруктар. Ону өйдөөн-дьүүллээн да ааҕар дьон ахсааннаах буолуон сөп. Ол иһин дьэ бу Боотулуу дьонун кини үрдүккэ тардаары, сырдыкка сирдээри суруйбут суруктара Боотулуунан чиэрэстээн, Боотулуу үрдүк таһымын көстүүтүн быһыытынан санаан, саха норуотугар бүтүннүүтүгэр бу литература тылын туһунан, кэпсэтэр тылбыт туһунан, түөлбэ тылын туһунан, төрдү төбөнү түөһүү туһунан, саха ытык өйдөбүллэрин туһунан, онтон да атын бу уталытыллыбакка быһаарыллыахтаах боппуруостары Дапсы дьэ бу суруктарыгар бичийэр. Бу бичийбит суруктарын мин өссө туспа кинигэнэн тахсара буоллар, ол тахсан дьоҥҥо киэҥник тарҕанар буоллар диэн баҕаһыналаахпын. Оттон бу кинигэни бүтүннүүтүн ааҕар сүрдээх уустук. Бу сүүс эрэ стуканан кинигэ тахсан турар. Онтон кини бу төрөөбүт дойдутугар ыыппытыттан ураты биһиэхэ манна билсэр дьонугар үөлээннэхтэригэр тарҕаппытын тарҕаппытын кэнниттэн бүтэн хаалбыт. Онон бу кинигэни иһэ билинэҕинэ 100 киһи ааҕар. 100 киһи ааҕар буоллаҕына бу саха билигин хас сүүс переписпит хас сүүс тыһыынча киһи баар буоларын эттэҕинэ биэс сүүсчэ буоллаҕына ол дьоннор хаһан ситэн аҕыахтара бу кинигэни дьэ ол иһин бу биэриигэ баһылалтаҕа чугас дьоҥҥо туһайаммын этиэх тустаахпын Дапсы үлэлэригэр болҕомтолоох сыһыан олоҕуруохтаах. Кини биэнсийэтиттэн кырыйан бу сүүнэ сүүрбэккэ бэчээтинэйдээх кинигэни бэйэтэ бэчээттээн, бэйэтэ монтаастаан бу издательстволарга хайдах биэрбитин курдук оҥоһуллан тахсыбыт кинигэ буолар. Онон бу маннык кинигэлэри сүүс эрэ ахсааннаах буолбакка саха норуотун дьылҕатыгар ураты сыһыаннаах боппуруос таарылларын быһыытынан бу кинигэни биһиги өрөспүүбүлүкэбит салалтата Ил Дархан болҕойоннор элбэх ахсаанынан сахаҕа тарҕата охсуохха наада. Манна саха педагогиката, саха бөлүһүөпүйэтэ, саха этнографията тыл таһымын кытта, сайдыылаах тыл таһымын кытта бииргэ чинчиллиэхтээх боппуруостара этиллэллэр. Онон бу кинигэлэри бастакы кинигэ 300 эрэ ахсааннаах, иккис кинигэ 100 ахсааннаах диэн бу биһиги Дапсы үлэтигэр пенсия олорор киһи тугу хамныгы дьарыктана олороҕун диэн ким да болҕойботоҕун үрдүнэн бэйэтин сүрэҕин баҕатынан үлэлээбит үлэтин саатар биһиги киэҥник тарҕатаммыт. норуокка билиһиннэриэх тустаахпыт. Ол билиһиннэрэммит саха бүттүүн өй-санаата тиллэн, тыллан, бу аҥардас тыл эрэ буолбакка, үөрэхтээһин, сайдыы, онтон да атын салаалары биһиги сайыннарарбытыгар бу кинигэ даҕаны сүрдээх оруоллаах, сүдү оруоллаах. Мин итинник болҕомтону уурдахпытына, бу Дапсы үлэтигэр хамнаһыгар эрэ буолбакка, ити пенсияҕа олорор дьоннор үлэлэригэр чуолаан норуокка бүтүннүүтүгэр сыһыаннаах үлэ-хамнаска кытта сылдьар дьон үлэлэригэр болҕойуохха диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ биир холобуру ахтабын. 1998 сыллаахха биллиилээх композитор, музыковед Эдуард Ефимович Алексеев миигин Нью-Йорк куоракка Оуэн Латтимор диэн улуу чинчийээччини кытта көрсүһэ барыахха диэн илдьэ барбыта. Кини дьиэтигэр тиийбиппит Оуэн Латтимор ну, биалта хостоох дьиэлээх быһыылаах, онтон үс хос былаһын тухары аан дойду омуктарын үҥкүүтүн устубут видеолара кэчигирээн кэккэлээн тураллар. Ол хааман уоннан тыһыынча ахсааннаахтар. Ону Америка судаарыстыбата маҥнай утаа билбэххэ сылдьан баран кэлин билэн Латтимор дьиэтигэр кэлэн көрөн бараннар Латтиморга Оуэн Латтимор диэн улаханнаах чинчийээччигэ икки аҥаар мөлүйүөн дуоллары бириэмийэ биэрэн турар. Дьэ холобур, Дапсы 25 сыл устата биһирэм тылынан бу саха норуотун үрэхтии тылга угуйа сатаабыт үлэтигэр ну, буор босхо үлэтигэр туох даҕаны сыанабыл суох. Дапсы бу билигин табылыннаҕына ситэриэхтээх биэс алта курдук туспа маннык кээмэйдээх туомнаах үлэлэрэ оҥоһулла сылдьаллар. Дьэ олору барытын биһиги сыаналааммыт Дапсы бу айар үлэтин сыаналааммыт бу Саха Республиката сыаналаан норуокка таһаардаҕына сүрдээх кэскиллээх суол буолуоҕа. Онон сүүрбэ 34 сылынан биһиги Дапсы оччотооҕу этиилэрин олоххо киллэрбэтэхпит бу абатын диэн кэп туоммаппа кэп туоммат туһугар биһиги билигин болҕойуохха билиҥҥи халааччылар кыһаллыахтаахтар билиҥҥи халааччы бу өйүн-санаатын айар-тутар дьоҥҥо болҕомтотун туһаайыахтаах дии саныыбын барыгытыгар мин ситиһиини баҕарабын Иван Егоровичка махтанабыт. Буттан бүгүҥҥү көрсүһүүнү иилээн-саҕалаан ыытааччы быһыытынан маарын эппэккэ хаалбыппын. Бу бары бүгүн көрсүүгэ кыттыыны ылааччылар бэҕэт этэр этиилэргитин, санааҕытын бириэмэннэн быһыахха диэн этиилээхпин. Ол курдук сэттэ мүнүүтэ диэн быһыахха. Онон этиллибэккэ хаалбытынан бастакы киһи буоларын быһыытынан бу Иван Егорович 12 мүнүүтэ эттэ тыынна. Онтон инники этээччилэр баһаалыста бу бириэмэни тутуһа сатаарыҥ диэн санатабын. Билигин салгыы тылы биэрэбит Савинов Андрей Савичка. Бөлүһүөпүйэ хаапыдыратын сэбиэдиссэйигэр, бөлүһүөпүйэ билимин докторыгар. Андрей Савич бааргын ду? Киирэ, киирэ илик быһыылаах. Да? Киирэ илик быһыылаах. Киириэҕэ кини бэһээт бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кыттыыны ылыахтааҕын туһунан биллэрбитэ. Билигин оччоҕуна тылы салгыы биэрэбит. Биһиги бары билэр, убаастыыр киһибитигэр тыл билимин докторыгар Гавриил Гаврильевич Филипповка. Баһаалыста, Гавриил Гаврильевич. Холбонуҥ. Гаврил Гаврильевич, видеоҥ көстүбэккин, хаҥаҥ иһиллибэт. Билиҥҥи үйэ бу сибээс баар буолан маннык көрсүһүүлэр туох да хааччахтан тутуллубакка ыытыллаллара кэрэхсэбиллээх. Ол гынан баран сорох түгэҥҥэ эмиэ сибээспит мөлтөөн кыайан холбоммот түгэннэрбит бааллар. Хайа Гаврил Гаврильевич кыайан холбоммото дии. Звуккун баар дииллэрэ киирэн олорор. Көрөн тураллар. Холбон көрөн хатанар дии. Уохта. Сөп чочоҕуна кыайан холбоммокко олорор. Тохтуу түһүөххэ салгыы биэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук билигин тылы биэрэбит. Бүгүн кэпсэтиигэ кыттарыгар Дьячковскай Федор Николаевичка гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр үнүстүүт саха тылын салаатын сүрүннүүр үлэһитигэр тыл билимин хандьыдаатыгар. Үтүө күнүнэн иһиллэр да? Иһиллэр. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, ытык-мааны Михаил Петрович, Аны бастатан турантан, биллэн туран, Михаил Петрович бу саха норуотун биир ытык киһитин, төрөөбүт сахабыт тылын туһугар туруулаһан үлэлээбит, ураты суоллаах-иистээх тыл үөрэхтээҕин, суруналыыһы, публициһы, бэйэти, аҕа коллегабытын 85 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥҥүн бэлиэтиир бу тэрээһиҥҥэ кэлбит ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бииргэ үлэлээбит коллегаларын ааттарыттан. Оттон Михаил Петровичтыын биһи институкка үрдэттэн тахса сыл бииргэ үлэлээн, кини научнай үлэлэрин хайысхаларын син сиһилии билэбин, билэбин диэн сананабын. Ол курдук кылгастык үлэлээбит кэмнэрин туһунан кэпсээтэххэ Михаил Петрович бастаан 1961 сыллаахтан 1972 сылга диэри тыл уонна литература институтугар саха тылын түөлбэ тылларын үөрэтэр бөлөххө үлэлээбитэ. Онтон ити 70-80 сылларга Михаил Петрович эдэр коммунист Кыым хаһыаттарга үлэлээн баран, 1989 сыл атырдьах ыйыттан институкка үлэтин кэлэн салгыыр. Михаил Петрович саха тылын наукатын киэҥ эйгэтигэр бэриниилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээн-хамсаан, түөлбэ тылларын, термин, саҥа культуратын саҥа культурата, истилиистикэ курдук саха тылын уустук салааларыгар туһуламмыт үлэлэрэ үтүө түмүктээхтэр. Саха тылын наукатын салгыы сайдар тосхоллорун билигин да салайсаллар. Кини саха тылын үөлээх үгэһин түөрүйэтигэр, түөлбэ тылын сылдьытыгар киллэрбит сүдү кылааттарын тыл үөрэхтээхтэрэ бүтүк сыаналыыбыт. Ону тэҥэ саха тылын уратытын биллэрэр, сөпкө саҥарар, тыл төрүт айылгытын харыстааһыны, саха тылын хараанныыр, өйгө-санааҕа иитэр, таптатар соруктаах үлэтин Ийэ тыл үгэһэ уонна онтон туорааһын диэн научнай үлэтэ тахсыбыта. Ити үлэтин туһунан Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан бу ааспыт нэдиэлэ тахсыбыт күҥҥэ сиһилии суруйбута. Билэргит курдук Иван Егорович Михаил Петрович кандидатскай диссертациятыгар научнай салайааччытынан биллэр. Билэргит курдук 20 сыл устата Михаил Петрович Биһирэм тыл араадьыйаҕа тыһыынчан тахса биэриитэ норуот киэҥ биһирэбин ылыан ылбыта. Михаил Петрович бу биэриитин нөҥүө саха тылын үгүс уустук боппуруостарыгар боруобалаан көрүүнү апробация ыытарга уонна ону наука киллэриини ситиспитэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Михаил Петрович литератор, суруналыыс быһыытынан литературнай критик боппуруостары элбэх кинигэни таһааттарбыта. Ол курдук сүр тостубатын 1992 сыллаахха Уус кыһатынан суруйааччы тылынан 95 сыллаахха бу үлэлэрэ саха литературатын классиктарын уонна билиҥҥи кэм суруйааччылар суруйааччыларын айымньыларын тылын-өһүн өр кэмнээх ырытыылар түмүктэринэн буолаллар. Ону таһынан наука, искусство, культура бөдөҥ үтүөлээх үлэһиттэрин туһунан элбэх ыстатыйалары уонна очеркалары суруйбута. Ол курдук эбээн суруйааччыта Кривошапкины, Ойуунскай айымньыларын толору хомуурунньуктарын үһүс чааһын аан тылын, чуваш бэйэтин сарбыы хоһооннорун кинигэтигэр, Эмиэрикэ эколог Сидикрей күөх Күөх тыын этнопедагог партнерын Одун хаан оҥоһуута, медицинскэй наука профессор Кондаков Добун халлаан быыһыгар сэгэтэн кинигэлэргэ бу Михаил Петрович эрэдээктэрдээн таһааттарбыта. Манна билиэтээн этэр буоллахха, ону тэҥэ нууччалыы, сахалыы, сахалыы, нууччалыы термин тылларыгар, холобура ити биология терминнэригэр кини эмиэ туох научнай үлэлэргэ, тылдьыттарга эмиэ редакторынан үлэлээбитэ. Михаил Петрович бу кэлин тахсыбыт 2011 бу ытык өбүгэ олоҕор олох антан 2012 сыллаахха тахсыбыт кинигэлэригэр төрөөбүт дойдутун кэрэтин, дьонун-сэргэтин, ийэ тылын туохтан да ордук таптыырын, ис сүрэҕиттэн ыалдьарын, ол тапталын саха тыллаахха өйдөтөр, тарҕатар күүстээх санаалаах, бэриниилээх киһи ыраас иэйиитин көрдөрөр. Михаил Петрович төһө да сынньалаҥ олордортон институкка бу пенсия тахсан барыан эриннигэр институкка отчуот быһыытынан нууччалыы-сахалыы эксперимент тылдьытын оҥорон хаалларбыта. Бу тылдьыт туһунан бу тылдьыт тутула тылбаас переводной да тылдьыт тылдьыттартан уратылаах. Манна Михаил Петрович бу саха тыла саха тыла сыыһарын дьадьайан төрүт айылгыттан тэйэн олоҕуттан хамсаан нуучча тылыгар көһөн эрэр диэн этэр бириинсибигэр олоҕуран оҥоһуллубут тылдьыт буолар. Онтон манна бу биһиги бу тылдьыт тураан иһинэн тахсыа диэн санаабыппыт да уһаан тэнийэн хаалла. Ол да буоллар тахсыа диэн эрэл баар. Так, кылгастык кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Онон Михаил Петрову бииргэ үлэлээбит кэллиэгэлэрин аатыттан өссө төгүл истиҥник эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ туох баар үтүөнү-кэрэни, чэгиэн доруобуйаны, аймах билэ бар дьонуҥ араҥаччылыы, көрө-истэ сырыттыннар диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Уонна бу Үөһээ Бүлүү библиотекатын үлэһиттэригэр бу тэрээһини көҕүлээн ыыппыккытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Кылгастык итирдик баһыыбаларын. Федор Николаевичка ити истиҥ эҕэрдэҕэр махтанабыт. Билигин салгыы кэпсэтиигэ кыттарыгар бэйэтин санаатын этэригэр тылы биэрэбит. Попова Галина Семеновнаҕа, Санаайаҕа Ийэ тыл кэскилэ түмсүү дьөһүөлдьүтүгэр, өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ассоциациятын чилиэнигэр, педагогика билимин хандьыдаатыгар. Бары дорооболоруҥ, үтүө күн буолуохтун. Хаҥам иһиллэр дуо? Үчүгэй да? Иһиллэр. Аа, үчүгэй сөп. Бүгүн биһиги кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ бу эмиэ ураты хитиминэн көрсөн олорорбутунан барыгытын эҕэрдэлиибин. Оттон мин хүннүнэн бүгүн бу ийэ тыл көҥүл түмсүү аатыттан этиэх тустаахпын диэн саныыбын. Биһиги бу ийэ тыллар билигин салгыы хайда хайдах эрэ эдэр оҕус дьону түмэ иҥин сылдьар түгэммит кэммит бу күннэргэ. Оттон урукку бастакы тэрийбит дьоннортон дьэ бу бүгүн биһи банна бары баарбыт. Уонна Михаил Петрович биһиэхэҕэ биир саамай дьэ тоҥус киһибит буоларын бука бары билинэбит. Ити Уйбаан Дьөгүөрүбүс итини үчүгэйбээтик иһитиннэрдэ, Гаврил Григорьевичтаах ити хаҥарыахтара, холбонуохтара буоллаҕа дии. Онон биһиги ити ийэ тыл түмсүүбүтүгэр бу уһуннук үлэлээн кэллибит. Уонна өссө даҕаныттан баарбыт тухары сылдьар былааннаахпыт, итинтэн букатын туораабаппыт. Салайааччыбыт Егор Петрович Жирков эмиэ бу этиигэ, бу баҕа санааҕа биллэн турар кыттар. Уонна Уопсайынан биһиги ити дьон ханыыра, сорох дьон ханыырын курдук ол ийэ тыл күнүн эрэ, саха тылын күнүн эрэ тэрээһининэн дьарыктаммаппыт. Холобура, биһиги хас биирдиибит сыһыарылла сылдьар улуустардаахпыт, итиннэ дьону түмэ тардар соруктаахпыт. Ол сорукпутун Күүспүтүнэн, кыахпытынан толоро сылдьабыт дии сананабыт. Уонна мин бу күннэргэ Михаил Петровичтан кинигэтин бэлэхтэтэммин Ийэ тылбыт өрүттэрин туһугар диэн кинигэни ааҕан бүтэрэммин улаханнык махтанан тураммын хаһыакка биэрдим, ырытыы оҕотун курдук оҥороммун. Уонна ити Уйбаан Дьөгүөрүс эппитин курдук бу кинигэ иһигэр үс тус-туһунан кинигэ киирэ сылдьар. Олор тэттик буоланнар туһунан бэчээттэнэн таххалларыгар бары кыһаллыах тустаахпыт диэммин саныыбын. Уонна оттон биһиги бэйэбит бу кыахпытынан итини эмиэ тархатарга үлэлиэхпит диэн саныыбын. Холобура, мин бутта кэлэр нэдиэлэлэргэ араадьыйаҕа кэпсиэҕим дии саныыбын, дьон эмиэ түбэһэн истиэхтэрэ буоллаҕа дии. Онон ити курдук бары баар ханаалларынан бу үлэҕэ этиллэр сүрүн санааны, сүрүн туруорсууну омукпут тыыннаах буолар буолбат ыйытыгын, ыйытыгын бары көмөлөөн токуйдуохпутун, итини ыарыы оҥостуохпутун наада. Инньэ гымматахпытына, кырдьык бу олорон эрэммит, хуох буолан хаалбыт омуктар хуолларын батарбытыгар тиийэбит. Ол ыраахтан кэлбэт эбит, улаханнык түргэтээн турар эбит, ону бары итэҕэйдибит, бары илэ, илэ бааччы көрө, истэ, билэ сылдьабыт. Дьиэбит даҕаны иһигэр, тулалыыр эйгэбитигэр даҕаны, үөрэтэр оҕолорбутугар даҕаны бука барытыгар ити киирдэ. Олох букатын барытыгар киирдэ уонна үүнэр кэнчээри ыччаппытын букатын көрөн олордохто тылын быдьаан ылла. Онон дьэ ити Михаил Петрович этэр бастаан ити сайыннарыахпыт диэн сымыйаннан айаҕаланар оннугар туос сымыйаннан итини ыра оҥосто сылдьар оннугар бастаан өрүтүннэриэхэйиҥ диир. Уонна дьэ ити тылдьыта тахсара буоллар диэммит олох улаханнык баҕарабыт. Ити хаамай дьэ өрүтүннэрэргэ, эмтииргэ туһалаах ити тылдьыт буолуоҕа. Өссө Михаил Петрович итиннэ маннык олох улахан баһархай этиилээх, баҕа санаалаах туох баар билигин тахсыбыт тылдьыттары барыларын ити ордук чуолаан быһаарыылаах тылдьыты хаҥаттан нуорбалаан, хаҥаттан оҥоруохха диэн. Оттоо бүгүн хасын кыаллыбат гынан баран инникитин биһиги омукпут баар буоларын буолбатын арааһа ити быһаарара буолуо. Ону дьэти хаһан эрэ ыраатта умсуура хоһоон суруйан турардаах тылдьыт өлүк хасааһыттан тыыннаах тыл олохпутугар киирэрин күүтэбит диэн. Оннук уонна биһиги бука бары билэбит бу бүгүн мустубут дьоннор кини тугу туруулаһарын кини чуолаан ийэ дорхоон дьүөрэтин ону туруулаһар. Дьүөрэлэһэр дьүөрэлэспэт диэни өйдөөбөт, ону билбэт, ону сатаабат буоллахпытына тылбытын тыыннаахтыы өлөрөбүт. Дьүөрэлэспэт тылы, дьүөрэлэспэт дорхоону хаҥара-хаҥарабыт мэйиибит сөпкө үлэлиир туһа суох. Ити мэйии икки дорхоон икки туох ситимнээхтэрин биһиги эрэ дьоммут этэр буолбатахтар аан дойду лингвистиката барыта этэр, лингвопсихология эҥин диэннэр билигин бааллар, олор бука бары иһитин этэллэр. Ону тоҕо болҕойбокко сылдьарбытын да ити киһи туох диэҕин билбэт. Ону то ол били куруук этэллэрин курдук нуучалаатахпына в своем отечестве пророка нет буоллаҕа буолуо. Ону то ол биһиги билигин аҕыйах да сыл хойутаатахпытына куоттарарбытын ити ыалдьыбыт киһи кэмигэр эмтэнэрин курдук холбуу тутан бу үлүгэр холобура дьэ бу хамсык турбут кэмигэр иҥин итиннэ дьүөрэлии санаан уйабытыгар уу киирбэтэҕинэ бу кыдьык буорайабыт кырдьык буорайабыт уонна мин бүгүн бу этиибэр ити Дмитрий Иванов диэн киһиэхэҕэ бу көннөрү норуот аатыттан олох улаханнык махтана саныыбын бары даҕаны иһин бу күннэргэ көрбүт буолуохтаах ити алтынньы 18 күнүттэн араадьыйаҕа ананыахтаах бу хаатар быйылгы күҥҥэ ананаахтаабата. Мин ону оттон аныыр буоллахтара диэммин ол күнү быһа араадьыйаны кэтээбитим ээ. Ону олох даҕаны билбэккэ олороллор эбит. Миннэрин даҕаны таттарбакка онон ити урут тахсыбыт уурааҕы иҥини өһөхсүтэн норуот итини ирдээн бу биһирэм тыл күнүн оҥоруохха баар. Хайаан даҕаны оҥоруохха. Ону хата ити бассаап бөлөххө ити Дмитрий Иванов барахсан наһаа даҕаны үчүгэй элбэх материалы мунньубут эбит. Ити бэйэтэ муһуойга киирдэҕинэ, билимҥэ муһуннаҕына эмиэ Кинигэттэн ото атын буоллаҕа дии, атын көрүҥүнэн тарҕатыы дии. Ити ыыппараланан ити үйэтийэн хааллаҕына олус даҕаны үчүгэй буолсу. Ону букатын ити эрдэттэн, дапсы эдэрчэрдэҕиттэн мунньуллубут баһаам элбэх ити видео материал баарын хата биһиги ити көрөн билэн үөрдэхпит үһү. Ону мин итини барытын оттон бу радионан, телевизорынан көрдөрөр буоллахтара диэн хайдах эрэ алхас санаан кэбиһэн бараммын, күүтэн бараммын оттон дьон эмиэ инньэ гыммыттара буолуо буоллаҕа дии. Онон итинник дьиҥинэн материал баар эбит. Уонна ити Үөһээ Бүлүүлэр көҕүлээһиннэриттэн киһи истэ үөрэр. Дапсы аатынан буолуоҕа диэн ити түмэли Онон биһиги иһитигирдик мунньан бу сыасым курдук тутаммыт дэлэҕэ даҕаны норуот дапсыны ийэ тыл эмчитэ диэҕэ дуо? Ол эмчит суруйбут ыйыытын-кэрдиитин толорботоххуна ыалдьыбыт киһи түөрбэт буоллаҕа дии. Ол курдук турукка олоробут биһиги омук Аҕыйах ахсааннаах хотугу олохтоох омук быһыытынан биһиги хайаан даҕаны дьэ бу бэйэбит төрөөбүт-үөскээбит сирбитигэр-уоппутугар тутуһан, тулуһан тыыннаах хаалыах тустаахпыт. Туох иһин биһиги суох буолан хаалыахтаахпытый олоҥхо тиллэринэн үстөлөн тиллибит буола-буолабыт сибилигин кэлэммит тоҕо өлүөхтээхпитий диэн. Онон дьэ итинник санааны олох буулаҕа санааны ылынан туран уонна өссө маннык этиэхпин баҕарабын бу кинигэ хорсун хоодуот тыллаах өстөөх дьон этэрин курдук холобура биир киһиҥин диэбэт кини олох ускуопка иһигэр дуу олох хирэйинэн дуу бу кимнээх инньэ диэбиттэрин хаһан эппиттэрин бүтүннүү хирэй харах ааттаан хуоллаан барытын ыйа сылдьар итиннэ онон ити холобур кэнники ааҕарга устуоруйа кырдьыга буолуоҕа бу билигин баҕар сорохторго өһүргэстээх курдук иһиллиэҕэ гынан баран, оттон майгыбыт оннук ити үчүгэй майгы. Ону кини хороҕор куһаҕаныгар иҥин ааҕынар гынан баран, ити олох үрдээх хорсун хоодуот үчүгэй майгы. Онон дьэ дапсыбытын биһиги Бу былырыын кини 84 сааһын туолан биир сылын мүччү түһэн мөһүлгэтин ааһан олорор. 85 диэн дьиҥинэн айылҕа тугу даҕаны эппэт. 84-үгэр былырыын ити мин эмиэ санаан ааспытым. Итини мүччү түһэн билигин дьэ ити биир бухаарын аһаран олорорунан эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытыгар дьолу-соргуну, иилии-чэчир курдук этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Махталы кытта. Галина Семеновнаҕа махтал, эн санааларгын куруутун сэргии, сэҥээрэ истэбит. Билигин Дапсы хоһооннорун санаа ситимэ түмсүү ааҕарын истиэххэйиҥ. Көрсүү сэмэй бэйэкэҥ күлүк санаа түспэтэ, Килбиэн-чаҕаан кэрэкэҥ кэлэйбэтин эппэтэ. Онтон ордук куруйдум, оонньообуппун кэмсинэн уонна эбии умсуйдум уохтаах иэйиим күүһүнэн. Махтанабын эйиэхэ, мааны үтүө киһиэхэ, өйдөөх дьоһун эбиккин, олох муҥун билбиккин. Эн миэхэ эҕэрдэ ыыппыккын Алло. Туох диэҥий? Сирбитин, Иһиллэр да? үүрбүтүн, сыыспыккын билбэккин. Илдьиккин таах истэн кэбистим, дьиктитин. Дьиэ куттаан, өрүһэн сыйгыттым, билбэтим. Сүрэҕим уйусхан бэйэтэ холкутуун, ибир да гыммата, тэппэтэ. Туох буолтай? Көннөрү мин таайа сатыыбын, бу тугуй? Билбэтим, эҕэрдэм матыыбын. Ол тугуй? Эн миэхэ эҕэрдэҥ ыыппыккын. Туох диэммин? Баҕардым алыытан таппыккын тиэрдиэхпин. Наскыччыгыан, холкугуон, хантан түспүт буолуой? Уран нуоҕайынан чыгыан, урут тоҕо суоххунуй? Күүстээх чэгиэн сүргүнэн сөбүлэтэн бараҕын, өтө көрөр өйгүнэн курдат тарда сылдьаҕын. Унаархайдыыр хараххар оҕонньордуун умсуугу, даамын биэрэн атаххар уолан бэрдэ охтуугун. Эмиэ, эмиэ кэмҥэ кэлин, эркээтиҥ санаан кэлэн, истиҥ-истиҥ сэһэргэһииҥ өлбөт мэҥэ тэҥэ эмтиир. Эйигиттэн күнүм тахсар, эгэлгэлээх олох тупсар. Эйигинэн күнүм киириэ, Эрэйдэммэт олох кэлиэ. Сэгэс гынна, мөҕүл гынна, сүрэх тэптэ, өрө тыынна. Ыгы туппут ыһыгынна, этим-сииним уһугунна. Эмиэ, эмиэ дьикти чуордук, истэр, көрөр буоллум курдук. Эмиэ, эмиэ чэбдик-чэбдик Өйүм-санаам туҥуй эмньик. Гавриил Гаврильевич сатаан холбонну холбоноҕун дуо диэн өссө төгүл эйигин истиэхпитин эйиэхэ төннөн кэлэбит. Гавриил Гаврильевич, звуккун холбугун да саҥаан туох да иһиллибэт. Убайбын Михаил Петровиһы 85 сааспын туолбуппунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аны даҕаны уһуннук олор, бар дьонуҥ туһугар үлэҕин, мөккүөргүн тохтотума, күүһүрдэ тур. Михаил Петрович бу ийэ тылбыт төрүттээн туолар диэн кинигэтин миэхэ ыыппыта уонна эппитэ санааҕын уруйан иһин диэн. Ону мин бассаап нөҥүө эппитим дьубайым ыарахан кинигэни суруйбуппун диэн ол гынан баран төрөөбүт тылын туһун туһугар уруйдаҕыҥ диэн эппитим. Бүгүн аҕыйах тылы бу кинигэ туһунан этиэхпин баҕарабын. Михаил Петрович бу кинигэтигэр бэйэтин майгытын, психологията хайдах үөскээбитин арыйар гына суруйбут. Инньэ гынан билигин бүгүҥҥэ олорор. Биһиги бу кинигэни аахтахпытына Михаил Петрович хайдах иитиллибитин, хайдах киһи буоларын курдаттыы билэр туруктаахпыт. Оскуолаҕа сылдьыбытын эмиэ үрдээх аһаҕастык суруйар уонна бу Боотулугу суруктарыгар эмиэ бу биһиги сахабыт тыла, сахабыт норуота хайдах туруктааҕын эмиэ үрдээх аһаҕастык уонна хорсуннук суруйар. Инньэ гынан бу улахан киһи мин этиэхпин баҕарабын сахаҕа улуу киһи диэн. Инньэ гынан дьэ бу биһиги саха норуота хайдах тыыннаах буоларбыт туһугар санааларын, баҕаларын уонна көрүүлэрин суруйбут кинигэ. Онон бу истэр дьоннор интириэһиргээн, кэрэхсээн бу кинигэни булан ааҕарга дьулуһуҥ. Бу кинигэ үс бастаах, үс төгүллээх. Бастакыта ийэтэ ийэм иитиитэ диэн, ийэм үөрэҕэ диэн, иккиһэ оҕону дьиэҕэ, оскуолаҕа иитии диэн уонна үлэһит үөрэммитин төлүүр диэн үс саастаах. Мин бу мустан олорор дьоҥҥо ийэтин үөрэҕиттэн аҕыйах түгэни иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ийэтэ Иилээх Өндөрөйүн улахан кыыһа Балбаара, Балыыһа Балбаарата диэн ааттанар. 15 сыллаахха төрөөбүт. Эбит атырдьах ыйын баҕас күнүгэр уонна оччотооҕу иһиэринэн бу нэһилиэгин салалтата кинини араас араспаанньалыы сылдьыбыт. Күнү эбэ диэн, Киһилээх эбэ диэн, Кирбиэлэ эбэ диэн уонна Мохоттова диэн инньэ гынан бүтэһик араспаанньата Өлөксүй эбэ буолбут. Кэргэнин Хабырыыл Бүөтүр Хабырыыллаабыс Өлөксүйэ баат араспаанньатынан. Манна ийэтин иитиитин аҕыйах тылы мин эйиэхэ иһитиннэрээри гынабын. Бу сэмэй көрсүө буоларга сытар ынаҕа туруорбат, үөҕүтү тостуктаабат көрсүө дьон үгэстэригэр ииппитэ диэн, айыы, аньыы, киһи диэн, оччолорго саха киһитэ диэн өйдөбүл суох, киһини киһи диэн этэллэр диэн итиннэ Михаил этэ уонна иитиитин иннинэ орто киһи иһиэригэр ииппитэ диир. Бүтүү быһымах быһаарыылааҕын иитиспитэ буоллар, баҕар алыс кэтэмэҕэй, саара муҥкук буолуом суоҕа этэ. Үөрэҕэ суох, барытыттан куттанар, сэрэнэр ийэм иитиитинэн Үйэбэр киһиттэн эрэ мин итэҕэс курдук намыһахтык сананан, сэрэнэн-сэрбэнэн кэллим. Санаабар туохха барытыгар киһи барытын биһиттэн ордук буолуон курдук, онон атыттары кэтэһэн саҥарыахха да саҥата суох аарар, инники түспэт, илин былдьаспат бүтэҥэ этим диир. Бу гынан кини Эринэн соҕус ити этэр, тоҕо диэтэххинэ олус бүтэҥи киһи буолбатах, Михаил Петрович гынан баран ити ийэм иитиитэ диэн этэр. Аҕатын мин билэбин, Бүөтүр Гаврильевич улахан элбэх аҥылаах, билиилээх киһи буолар этэ. Адвокат буолан элбэх дьону быыһаабыт киһи этиннэ гынан ити этэр. Инньэ гынан ийэм олоххо тардыһыылааҕа диир. Оҕом эрэ буолларгын үөрэхтээх киһи буол, үөрэҕэ суох буоллаххына үтүргэҥҥэ сылдьыаҥ, ыарахантан ыарахан чанчырык үлэҕэ умсан ылыаҥ, акаары барыта баттыа таҕыстыа диэн ити этэр ийэтэ. Инньэ гынан ийэм орто киһи буоларга ити төлкөлөөбүтэ диэн хаҥыылаахтаргыттан хаалыма дьон тэҥинэн сырыт диэн ити үөрэтэ иитэр этэ диэн. Инньэ гынан бу баска оҕону дьиэ кэргэҥҥэ эрэ иитии буолбакка, дьуккаахтар иитиилэрэ бэйэни тутта-хапта сылдьыы, таҥас-сап, үлэ кыһалҕалаах кыһалҕа буолбатах диэн уонна уопсайынан ийэм иитиитэ иитиилээх оҕо киһи буолар диэн ийэтэ эппит. Инньэ гынан иитимньи диэн ааттыыр. Инньэ гынан биһиги төрөппүттэр оҕону иитиэхтээхпит диэн Михаил Петрович этэр. Онон баран биһиги саха тылын сайыннарар туһугар бу билигин оскуола кыайбат буолла, дьиэ кэргэни иитиэххэ диибит буолан баран ити улуус баһылыга эппититтэн даҕаны, дьоннор этэллэриттэн даҕаны Боотулуу оҕолоро бары нуучча буолан хаалбыттар диэнтэн көрдөхпүтүнэ, биһи төрөппүттэрбит оҕолоругар кыһаллыбаттар. Бу төлөпүөнү туттаран кэбиһэллэр. Инньэ гынан төлөпүөн оҕолоро буоллулар. Төлөпүөн нөҥүө кинилэр нуучча буолан хааллылар. Инньэ гынан төрөппүт кырдьык даҕаны кыһалыннаҕына, бу биһиги хаханы хаха гынар кыахтаахпыт. Инньэ гынан хас биирдии төрөппүт уонна эдьиий даҕаны, убай даҕаны, балыс даҕаны, аҕа даҕаны оҕоҕо төлөпүөнү туттарыахха наада. Кыратыйар. Билигин иккилээх-үстээх оҕо төлөпүөнүнэн көҥүл туттар. Инньэ гынан бу аҥата төрөппүттэрин аҥатын истибэт. Инньэ гынан нууччалыы аҥаны истэр. Нуучча буолла. Нуучча буолбута куһаҕан буолбатах, ол гынан баран саха буолуохтаах буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу кинигэ бастакы чааһыгар үчүгэйдик ырытыахха наада, норуот бэйдиэгэтин туһаныахха суруйбут Бисака уонна саха тылыгар үөрэх босуобуйаларын оҥорорго саха киһитин оҕотун сиэрин-майгытын туһунан материаллара сүрдээх баайдар. Инньэ гынан биһиги ыллыбыт даҕаны туһанан барар кыахтаах эбиппит. Уонна учуоттаныахтаах аҥардас арыс көҥөс сэргэ бойо санаата уонна дапсы хайдах олоҕу билии улааппыта манна көстөр диэн. Дьиҥэр дапсы ийэлээх аҕалаах аҕалаах эрэ буолбатах, эбэлэрэ бааллар, эһэлэрэ бааллар эбит уонна киэҥ уруу аймахха иитиллибит. Инньэ гынан кини киэҥ киһилиилээх ыччат буола иитиллибит буолан баран ону кини тоҕо эрэ кэпсээбэт, ийэм иитиитэ эрэ диэн итиэтэр. Дьиҥинэн, кинигэ үһүс чааһыгар быһыта-орута суруйарынан көрдөххө, оҕолор сайыҥҥы бэниэлэрин салайааччы, комсомол сэкиритээрэ, учукуон бирисидээтэлэ, оройуон комсомолун кэмпириэнсийэтин дэлэгээтэ, оройуон комсомолун бүлүнүүнүн чилиэнэ. Инньэ гынан улахан хайдыылаах киһи эбит бу Михаил Петрович. Инньэ гынан ити оҕо эрдэҕиттэн кини уопсастыбаҕа кытта үлэлээн барбыт киһи диэн көрүөххэ сөп, кыан ылыахха сөп. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан төрөөбүт тылы литератураны үөрэтии атын номохтоох буолуохтааҕын туһунан уонна уус-уран айымньыны ырытыыга астыммат буолуу охсуйан барбыт эбит. Ол учуутал кэпсээниттэн дуу, үөрэтииттэн дуу буоларын эбэтэр оччотооҕу бу биһиги уопсастыбабыт санаатыттан иитиллэн тахсыбыта ону эппэт. Ол гынан баран Матвей Петрович ити оскуола аҕаттан иитиллэн Бу төрөөбүт тыл хараанньыта, эмчитэ буолар буолан иитиллэн тахсыбыт эбит. Кини иккитэ хаста өйтөн суруйууну суруйбут, ону буоллаҕына учууталлара өйөөбүттэр эбит, биэс сиэнэ туруорбуттар. Оччолоого кини киһи оччо ылымматын курдук санаан эппит буолан бар билигин киһи ылынарын уруйбут эбит. Инньэ гынан оччотооҕуттан бу билиҥҥи өйүн курдук өйдөөх, туруктаах киһи буолан тахсыбыт. Аны университекка үөрэнэ киирэригэр тутар учуутал кинини сыыһа эппиэттээтиҥ диэн этэ олорбутун уох оннук буолбатах диэн эмиэ утарсан, быһаарсан, өһөбүн дакаастаан эмиэ эппититтэн көрдөххө бу университекка бэйэтин хаһан билиммит үөрэҕин чахчы баһылыыр кыахтаах киһи киирбитэ онтон көстөр. Инньэ гынан ити ийэм иитиитэ диэн ити моҥкук буолбутум диэн этэр буолан баран кини оскуолаттан бу быһымах өйдөөх, кытыы өйдөөх саха тылын, саха литературатын хараанньыта буола иитиллэн тахсыбытын биһиги көрөбүт. Аны кинигэ иккис баһыгар суруллубут матырыйаал уонна өй-санаа оскуолаҕа саха тылын үөрэтии уонна иитэр үлэҕэ саламта буолуоһу диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, Михаил Петрович билиҥҥи өйүнэн этэр биһиги оскуолаҕа оҕобутун төрөөбүт тылынан үөрэппэтэхпитинэ оҕобутун саха гынар кыахпыт суох диэн. Инньэ гынан билигин төһө даҕаны саха тылынан үөрэтии тохтоон, уҕараан турбутун иһин итини биһиги кыайыах тустаахпыт диэн кини этэр. Тоҕо диэтэххинэ төрөөбүт тылынан үөрэммэтэх оҕо хайдыыны ылбат диэн уонна оскуолаҕа эрэ биһиги киһи быһыытынан уопсастыбаҕа кыттар кыахтаах киһини биһиги оскуолаҕа эрэ иитэр, үөрэтэр кыахтаахпыт диэн ити сөптөөх анаан этэр. Инньэ гынан бу иккис төгүлэ оҕону дьиэҕэ оскуолаҕа иитии туһунан кини Михаил Петрович аман өһө буолар диэн этиэххэ наада. Ону барытын кимин иһиэллии кутуруктуу турбаккабын оскуола миигин ииппитэ диэн кини этэр. Оскуола миэхэ идэбин таларбар иитэрдии биэрбитэ, учууталларым ииппиттэрэ диэн этэр уонна боотулуу учууталларын тустарынан сүрдээх истиҥ тылы манна этэр. Инньэ гынан учууталлартан, оскуолаттан биһиги саханы иитиигэ ирдэбил уонна эрэбил күүтэбит диэн этиэххэ наада. Ити Михаил Иван Григорьевич эппитин курдук, бу боотулууларга уруга бүтүн саха норуотугар куруук буолар диэн этиэххэ наада. Биһиги салалтабытыгар, биһиги бу олохпутун салайааччыларга, нэһилиэк баһылыктарыгар, улуус улуус баһылыктарыгар, Ил Түмэн үлэһиттэригэр, бэл диэтэр аҕа баһылыкка кытта анаммыт суруктар буолаллар. Биһиги төрөөбүт тылбыт туһугар туруулаһан кинилэр бу күүскэ үлэлиэхтээхтэр диэн этэр. Бэл диэтэр Михаил Петрович этэр биһиги кыанар дьоннорбутунан аан дойду таһымнаах кэпсэтиигэ киириэх тустаахпыт. Аан дойду биһиги тылбытын араҥаччылыах тустаах диэн санааны эмиэ этэр. Инньэ гынан бу Михаил Петрович бу кинигэтэ ийэ тылбыт уруттарын туһугар диэн кинигэ биһиэхэ Ольга Тулус буолуохтаах диэн биллэн турар Михаил Петрович курдук кини бэйэтин истиилинэн суруйбут. Инньэ гынан баҕар өһүргэнээччи даҕаны элбэх буолуон сөп, күөнүн тэйитэн кээһиэн сөп. Ол гынан баран санаата дириҥэ, муударайа сүүнэ кинигэ диэн этиэххэ наада. Аны Михаил Петрович бу кинигэни эрэ суруйбут буолбатах, кини билигин 5-6 кинигэни бэлэмнээн сытыарар. Ону биһиги бу Уйбаан Егорович сөпкө этэр, өйүөх тустаахпыт диэн, грант биэриэх тустаахпыт диэн. Инньэ гынан Михаил Петрович өйүн бу билиҥҥи кэмҥэ бүтүн норуокка тиэрдэр үлэ барыахтаах диэн аҥы сөпкө этэр. Инньэ гынан Михаил Петрович бу мунньубут өйө-санаата биһиэхэ төрөөбүт тыл өрүттэрин туһугар, норуот таһайдарын туһугар, таһайдарын туһугар үлэ буолбакка өрүтүннэрэр туһугар үлэ барыахтаах диэн этэр буолан баран, сүрүн санаата саха норуота хайдыахтаах, саха тыла хайдыахтаах диэн санааны кини этэр. Инньэ Михаил Петрович бу 85 хаарын анныгар түһэрбит тылынан мин кинини итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буол, доруобай буол, үлэҥ, санааҥ үйэ көҕүрүйбэттин диэн алгыыбын. Гаврил Гаврильевич, бу Мэхээлэ Бөтүрүөбүс 85 үбүлүөйдээх сааһын көрсө улахан бэлэҕи саха дьонугар саха тыллаахха оҥорбут бу кинигэтин сүрүн санааларын чөйбаатык сиһилии быһааран биэрдэ Гаврил Гаврильевич биһиэхэ. Сөп, билигин дьэ Мэхээлэ Бөтүрүөбүс төрөөбүт-үөскээбит дойдутун дьоно-сэргэтэ бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кытта бу манна саалаҕа тиийэн кэлэн олороллор. Михаил Петрович төрөөбүт Боотулуутун нэһилиэгэ быйылгы сылга 205 сылын туолла төрүттэммитэ. Бу 205 сылын туолла төрүттэммитэ. Бу улахан дириҥ устуоруйалаах улуус биир кырдьаҕас нэһилиэгэ буолар. Билигин тылы биэрэбин Боотулу нэһилиэгин баһылыгар Александр Семенович Паскачиҥҥа. Ытыктабыллаах Михаил Петровиһы төрөөбүт нэһилиэгин дьонун эргэтин аатыттан уонна нэһилиэк дьокутааттарын дьаһалта Нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан 15 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин. Доруобуйаны, уһун үйэни баҕарабыт. Уонна оттон бу юбилейинэн юбилейинэн сибээстээн дьаһалта туох убаһа биэриэхпит диэн быһаарбыппыт. Онон бу туох билигин халлаан үрдээн тиийэн турар сылаас. Онон убаһаны идэһэҕэ туттуу хаалана илик. Онтон быйыл онтубутун үчүгэй ытыскысын курдук дьаһана дьаһайаммыт дьиэтигэр тиэрдиэхпит Дьокуускай куоракка. Оттон ити эрдэттэн аатыттан курдук күрдээн тылбыт бу дьадайар туттар күннээҕи күҥҥэ тут күннээҕи туттар тылбыт сүрдээн дьадайар уонна үтэн даҕаны эрэр этэ. Бу субаһа Владимирович баарын этэн аһарбыта ити кыра оҕолор нуччалыы хаҥараллар, хаҥарар буоллулар диэн ити үрдээх улахан проблема судаарыстыба таһымыгар быһаарыллар проблеманан манна бырабыыталыстыба уонна Ил Дархан бу манна туора күүстээх дьаһаллары үлэлэри ылыахтарын наада. Ити дапсы этэригэр Холобура, киһи мин сөбүлэһэбин, кинини кытта бу баһылык буолукпуттан уонна ол дэнниттэн элбэхтик алтыһабыт, кэпсэтэбит, онон кини өйүн-санаатын иһин өйдүүбүн дии саныыбын, ылынабын. Холобура, ити хурук тыла уонна биһи хаҥарар хаҥабыт хаҥабыт сөп түбэспэттэр. Тыл хоруллара биир, хаҥарыллар атын. Онон хоруллубутун курдук хаҥарыахтаахпыт дуу, хаҥарарбыт курдук хоруйуохтаахпыт дуу. Ол эмиэ биллибэт. Холобура хоруллубутун курдук хаҥарартахпытына хайда эрэ төрүт дорҕооннорбут үтүһүктэр дии. Ол иһин өссө ити дапсы этэр олох нууччаттан ити киирэр тыллары туттуллар нуучча тылларын имитэн хомутан хахылыы хаҥырыахха диэнэ олох олох эбилэһэбин ити үөрэх уох тыа оҕонньоро хаҥарарын курдук хаҥарыллыахтаах диэн Ити өрөспүүбүлүкэ диэ. Хата бии республика диэн хаҥара диэхпитий өрөспүүбүлүкэ, университет, литература эҥин диэн ити уже ити уже диэн уччатын кыбытан истим. Хайыы үйэ киирбит киирэн эрэ тыллар. Онон хаса суох ити инник тыллары хакылыы имитэн хомотон хаҥаран иһиэхтээхпит. Өссө сорох дорҕооннор билиҥҥи хака алпаабытыгар суохтар дииллэр. Ити Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан алпаабыт оҥорбута оҥорбутун көрдөрбүтэ биирдэ ити кинигэҕэ киирбитэ үһэ биллэ таһаарбыт кинигэлэргэ. Онно холобура ити ийэ диэн тылы уһурулларынан биһи ийэ дии диэбит. Оттон хаҥарыллара буолна иньэ диэн. Дьэ кими дапса метр мурун ыйа диэн. Ону хаҥарыллыахтаах диэн. Ол иһин Иван Егорович ол алпаабытыгар кутуруктаах ый букваны киллэрэн турар. Ол киирэр эбитэ буоллар, холоро кини Иван Егорович айбыт алпаабыта пока туттулла илик. Билиҥҥитэ туттулла илик. Ол иһин ийэ диэн оннугар иньэ, иньэ диэн оннугар ийэ диэн сурулларын курдук хаҥарха диэбит. Оннук онон ти төрүт дорҕооннорбут күүппэттэрин наадатыгар итинник хахылыы имитэн-хомутан хаҥарыллыахтаах. Тоҕо диэххэ туох эбит. То таҥара биһигини аан дойдуга сиргэ араас дьону айбыт омуктары араас дьүһүннээн бодолоон арҕастаан, уҥуохтаан, уҥуохтаан арҕастаан, тыллаан-өстөөн ол да быһыытынан атын омук тылларын кинилэр хаҥарар төрүт дорҕооннорун биһиги кыайан үтүктүбэппит, элбэхтик эрчилиннэхпитин эрэ хаҥарабыт. Биһиги эмиэ төрүт дорҕооннорбутун атын омуктар ыллылар да кыайан хаҥарбаттар. Тоҕо диэтэххэ, ол уҥуохтара арҕастар атынын курдук бу нууччалыы эттэххэ речевой аппарат диэн Хаҥарар аппараат. Аҥаахпыт олоруута, тылбыт олоруута, куолайбыт, күөмэйбит, ырайбыт быччыҥнара эҥин омук быһыытынан уратылаахтара буолуо буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги атын дорҕооннор хаҥарабыт. Онтон ол нууччалыы хаҥара сыртахпытына, уһуруллубутун курдук хаҥара сыртахпытына, төрүт дорҕооннорбутун туттубат буоллахпытына, бу туохпут речевой аппарааппыт, таҥара аппарааппыт деформацияланан киирэн барар. Онтон бүтэһигэр бу бэйэбит төрүт дорҕооннорун кыайан хаҥарбат да буолан барыахпытын сөп. Ол иһин хайаан даҕаны ити сорохтор сиилииллэр, сорохтор кыбысталлар. Хайда үөрэ суох киһи курдук литература диэни литэрэтиирэ диэхпитий республиканы хайда өрөспүүбүлүкэ диэхпит диэбит курдук. Ол дьиҥинэн ити сыыһа аныыллар. Онон имитэн-хомутан итинник аҥарыллыахтаах оччоҕуна эрэ биһи төрүт дорҕооннорбут. Ити билэҕит хаалыахтара. Ити ын букваны кэнники туттуо буолан эрэллэр. Оннооҕор ити хурукка даҕаны ын буквандан кэллиҥ дуо диэн кэллин дуо диэн курдук. Онон онтон проблема элбэх. Онон бу түргэнник уонна ити тылбыт дьадайа турар, үтэн эрэр, ол иһин олох туора кардинальнай диэххэ нууччалыы эмиэ быһаарыылар наадалар быһыылаах. Уонна өссө биир этиэхпин баарабын, ити нууччаты тыйы барааһыҥҥа Дьокуускай куорат сүрдээх туу тайыыта мөлтөх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, оскуола иннигэр киирэн хаастаах оҕолор үрдэ элбэх туох дьыссаат диэххэ, оскуола киирин иннинэ хаастаах үөрэх тэрилтэлэрэ нууччалыы тылынан үөрэтэллэр. Төһө даҕаны онно үксэ саха оҕолоро сылдьыбыттарын иһин. Ол буола тэрээһинтэн, дьаһайыыттан тутулуктаах буолла дии. Ол тэрилтэ салайааччыларын хакылыы хаҥарар, хакылыы тугу эйгэни киллэрэ сатыыр салайааччылары анаталыахха наада. Оччоҕуна уларыйа Оттон дьыссаакка нууччалыы хаҥар үөрэммит оҕо хайдах саха оскуолата киириэҕэй? Нуучча кылааһа киирэ Онно итиннэ үрдээх элбэх үлэлэр бүтэллэр биһигини. Аны өссө тугуча Аҕай Петровиһы төрөөбүт күнүнэн алта сыала төрөөбүт күнэ. 15 сааһын туолбутунан өссө тугу эҕэрдэлиибин. Александр Семенович, Александр Семенович бу убайбыт Дапсы үөрэҕин, этиилэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ бу күннээҕи олоххо үгүстүк тиэрдэр, этэр уонна бэйэтин санаатын ылыннарар дьоннорбутуттан биирдэстэрэ буолар. Билигин салгыы тылы биһиги убаастыыр киһибитигэр устуоруйа билимин докторыгар Никита Деевич Архиповка биэрэбит. Пожалуйста, Никита Деевич. Дьэ, хамсык туран эмиэ бу Zoom айыллыбатаҕа буоллар, манна биһиги бүппэҕирэн өссө ыныраа да дойдуга аттаммыт буолан хаалыахпыт эбэтэ. Көлбөҕүрүү диэн баар, хахаабы былыр туттал тыллара. Онно холобур, оҕонньордоох эмээхсин биир сиргэ олороннор кинилэр анаалара муунтуйан хааллаҕына, кэлэ сирдэрэ кэлии үүтэ, барар сирдэрэ маҥаны үүтэ буолан хааллаҕына, кэпсээннээх холобур Сергей Афанасьевич Зверев курдук киһи кэлэн ыллаан доллоһуттаҕына, олоҥхолоон сэргэхситтэҕинэ, хассыныгар турдаҕына, дьэ Сергей барахсан Ити өйдөнө аастаххына биһигини тумнубат буол, биһигини көлбөҕүрүүттэн таһаардыҥ диэннэр киниэхэ атын эрэ босхо аһаппаххалар, бэйэтин эрэ босхо аһаппакка өссө ыһыктаан ыытыахтарын сөп. Көлбөҕүрүү диэн. Ити архаическай термин, ону учуонайдарбыт ити Хомус Уйбаан иҥин олох биир саастаах киһим уонна 61 сыллаахха мин университекка киирэрбэр хомуһун иһигэр укта сылдьарын дьоннор дьиктиргии көрөллөр этэ уонна оонньуур этэ хара күүһүнэн. Ол курдук 63 сыллаахха аны Москваҕа тиийбиппэр 300 саха аһара арыгылаары Тимирязевскай академия таһыгар остолобуойга мустубуттарыгар Сафонов Николай Иванович диэн киһи дьэ дьуохар этэн куугунатан киирэн барда. 63 сыл ол онно үгүс нэһилиэктэргэ, үгүс улуустарга дьуохар умнуллан, ыһыахтарын үөттөрдүн аайы олорон үтэһэлээх эти сиэн, биир биирдии бытыыкка хохуой эргин иһэн, бараннар тарҕаһан хаалар кэмнэрэ этэ. Онон ити мин тоҕо итини ахтабыный диэтэххэ, бу дапсы мин хаан уруу убайым. Мин да айдыыбар дьайыы оҥорбут киһи, оттон кини эрэй муҥа аҥаардаах олоҕор мин куруук дапсы аттыгар баар этим диэтэхпинэ, улаханнык омнуолаһан буолуо суоҕа. Ол курдук ити олох көҥүл дууһалаах киһи Михаил Петрович университеты бүтэрэн баран бу суруйааччылар обкомҥа сурук ыытан сорох суруйааччылар тыллара-өстөрө мөлтөөбүтүн, саха литературата кризискэ киирэн эрэрин туһунан тыл эппитигэр дьэ хайдахтаах курдук партийнай тэрилтэлэр куомуннаспыттарын, горкомнар, обкомнар куомуннаспыттарын бу киһини хайдах гынаммыт биһиги туох общественнай олохтон туоратабытый, суолун-ииһин барытын хабабытый диэн сүбэлэһии, суксуруһуу буоларын мин барытын көрбүт киһибин. Ол онно бэриммэххэ биһиги киһибит Үөһээ Бүлүү киһитэ буолан дии саныыбын мин, эбэтэр Бүлүү киһитэ буолан. Бөҕө нотууралаах, айылҕаттан айдарыылаах, кыра кыһалҕаҕа кыһаллыбат буолбут киһи буолан, ону барытын туораан, өссө бөҕөргөөн, итиччэлээх элбэх кинигэлэри суруйан, ити өссө үлэтин кыайбат университет иҥин сорох институттара уон да сыл устатыгар Дапсы соҕотоҕун суруйбут кинигэлэрин хаҥаны Суруйдахтарына, оттон мин ол институттар гуманитарнай өттүн ылабын, тиллэн эрэллэр эбит диэн ынараа дойду аттынар бэр эгди буолан барыаҕым дии саныыбын. Бакаа ол гуманитарнай университет институттара хомуурунньугу таһаарбыттарын туһунан, халыҥ кинигэни суруйбуттарын туһунан саха норуотун норуотугар уолдьут сулус буолар курдук үлэни суруйбуттарын көрө иликпин. Бу Мин историк киһи ордук аллыбытым диэн бу Боотулууга төрөөбүт-үөскээбит Григорий Николаевич Саввинов диэн киһи баһылаан-көһүлээн талан-талан мөрөөйү оботун курдук талан-талан дапсыга тахсан уонна Клавдия Николаевна Саввинова диэн балтын Боотулуу киһитин булан, учууталын булан алта туомнаах бу Боотулуулар диэн кинигэни таһаарбыттара. Бу иһин биир сахалар балларын тухары Аатар аҕыйах үс сылга болдьо тулус буолуо диэн. Бу миэхэ холобур бу эмиэ болдьо тулус буолла. Тоҕо диэтэххэ биһиги хургулуктар, суон сурахтаах хургулуктар туохпут да суох баччааҥҥа диэри ол иһиммин ити. Кинилэргэ көҕүйэммин билигин ыаластар диэн кинигэни суруйдум, быйыл сайын таһаарыаҕым. Ол кинигэ бачча халыҥ буолбата буола буолан баран мин саха норуота Бу алдьархайдаах киэҥ ойкумена, нууччалыы эттэххэ земля обитаемая диэн. Аамай алдьархайдаах улахан сирин, Хотугу Азия улахан сирин бу саха сирэ Арҕаа Европа, Европатааҕар киэҥ сир. Дьону ити саха тылын тилиннэриэххэ диэччилэр хаһан даҕаны ахтыбаттар. Бу саха норуотун алдьархайдаах күүстээх мэнтэлитиэтин, күүстээх туругун туһунан хаһан даҕаны суруйбаттар. Хайдахтаах күүстээх менталитеттаах, күүстээх санаалаах норуот кыһыл ытыһынан биир трактора суох, биир хаһар буровой туга суох, массыыната суох. Бу муус муус сиэҥ дойдуну киһи киһи тыына тыыннаабыта буолуой. Ол туһунан саҥарбаттар. Мин 61 сыллаахха университекка киирэн баран халла көрөр этим. Ити биһиги тумус туттар дьоммут профессордар иҥин сорохторо. Ол кыргыттара, уолаттара сорохторо чөттө диэн сахалыы билбэт дьон. Оннук Аха ырайдаах киһи, хахабын диир киһи, төрөөбүт тылынан хаҥарбат буоллаа кини ол саха дуо диэн. Ол онно Филипп Анисимов диэн аатырбыт боксер табаарыстаабытым ону кытта Саҥа дьыл биэчэригэр Саха тыйаатыр тиийбиппэр Савин диэн эпиграмма уруйбута. Кими? Эллэйи. Сайсары үрдүгэр торолуйбут сахалыы билбэт оҕолордоох диэн. Ол оттон быһыылаахха эмиэ курутуой соҕус артыыстар бааллар эбит. Уонна кимиэхэ эпиграмма буолбатах, ол саҕана алтан биир сыллаахха ол саҥа дьылга көннү уурастыры маннык туойбуттара. Кыһааҥҥы төннүк, кыһыҥҥы төннүк кыһаанныы тоҥно, кыһаммат онно кырдьаҕас күннүк, элбэҕи айда, элбэҕи туойда, дойдута сайда ырыаннан дайда диэн. Дьэ ону сорохтор этэллэр бу эн Архипов бэйэҥ суруйа-суруйаҕын ити Савиҥҥа сигэнэҕин быһыылаах. Хайдах буолбут бу памяттаах киһи оннук үөскээн сөбүй 61 сыллаахха истибитин өйдүү сылдьар диэн. Мин 61 сыллаахха хабаҕатыйан хааһыран баран өйдөр киһитим 21 саастаах. Мин өссө 6-7-8 саастаахпар туох баар истибит ырыабын тойукпун барытын өйдүү сылдьарбын үөрэтин ол иһигэр ойуун кыырыыларын иҥнити кимиэхэ Иҥастар диэн кинигэҕэ таһаараары сылдьабын. Онон ити мин аныыбын бу саха холобур атын сибиир норуоттарын кытта история быһыытынан тэҥнээн көрдөхпүнэ саха бэйэтин тылын-өһүн, төрүт культуратын чахчы харыстаан, чөмчүүк таас курдук харыстаан илдьэ кэлбит норуокка кэтэ киллэрэбин. Ону мин ити буряттары кытта тэҥниибин. Буряттар билигин оту бырыһыаннара Буряттыы билэр буоллахтарына баһыыба диэҕим, мин арааһа 25 ыҥын бырыһыан буолуо бурят билигин. Уонна аҕалар уонна буряттар билбэттэр. Бурятияҕа саха бурят тылын национальнай культураны, национальнай тылы чөлүгэр түһэрии улахан проблема буолбутун туһунан ити Бурятия историята диэн үс туомнаахха суруйбуттарын аахпытым. Онон оҕустахха биһиги сахалар арыый туох эбиппит? Дьоллоох соҕус омукпут. Хаалыылаах иргэ ир уһугар сытаммыт туохтуу. Цивилизация бытааннык тиийэр сиригэр эбитэ дуу эбэтэр оннук күүстээх өйдөөх-санаалаах менталитеттаах норуот буоламмыт биһиги оннук эбитэ дии. Ол эмиэ история туохтуур. Ол гынан баран мин Үөһээ Бүлүүгэ биирэ этэмин ити. Национальнай культураны сөргүтүү. Мээнэхпэр туохтан аҕала материальнай өттүн тэрийдэххинэ биирдэ аҕалан. Дьэ бу Владимир Семенович Поскачин диэн киһи олорор дьэ маҥнай баһылык буоларыгар ити киһини тоҕо таллара сатыыгын атын киһини талыахха баар этэ Талбаанам иҥин олордуохха баар этэ иҥин диэн дьэ саҥа боҕо Тумуһабы Тумуһабы Тумуһабынан тумустук туохха баар этэ диэн Тумуһап диэн киһиллээбитэ манна. Ол онно билигин ити тэһин биир Баһылыкка хаптаҥныыр диэххит, ону мин онно кыһалларым тириитэ халыҥаабыт киһибин, ол аҕаны көрбүт киһибин. Дапсы курдук эмиэ элбэхтэ тимирэ-тимирэ дагдаппыт киһи олоробун ити саха интеллигенцията. Онно туох да буолбаххабын, быйылаабын икки ааспын туолан, убайым Дапсаҕа уһун биэс сааһыгар тиийдэрбин диэммин, бары сырда биэс грамм курууппаны оргутан иһэбитим диэтэ, онон итигирдик туруору оҕотун оҕурдук сылдьабын. Онон дьэ манныга этэбин мин. Бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэ барыта асфальтынан бүрүлүннэ билигин. Мин алтан бір, манна тоҕуһун бір сыллааҕы кэлбитим. Манна дьоллоох Дьокуускай куорат диэн хабыычыкаҕа таас тамалҕаныгар хатаан тааллаппатахха диһин рюкзакпын үгэн, хаатыҥкабын кэтэн, куруускабын, ньуоскубун, миискэбин рюкзакпар толур гына быраҕан баран бүтэн хааламмын хаалбытым. Оруобуна оруулуур 30 сыл буолла. Ол кэлэбэр манна сайын курааҥҥа өр ардах түспэтэҕинэ киһи таһырдьа таххыба диэтээнэ буолар этэ. Халлааҥҥа диэри 100 миэтэрэҕэ үөһээҥҥэ диэри быыл оргуйан олорор буолар. Ол онно киһи таһырдьа тахсыбат тыҥата мөлтөх киһи. Оттон билигин барыта асфальтан аны туран ити Эһиги өйдөөн көрбөххүт, буолуохтаах курдук Үс Хоһуун диэн стадион баар дуо ханна эмэ Саха сиригэр? Биһиэхэ баар. Онно биһиги былыр үйэҕэ баран хаалбыт дьоннору Мордьонноохобу, Бочугураһы уонна Бычырдааны үс бухатыырбытын бары туралларын оҥорон Үс Хоһуун диэн ааттаабыппыт. Үчүгэй буолбат ол хоһууннарбытын эргийэ сылдьан көрдөхпүтүнэ, биһиги Үөһээ Бүлүүлэр үрдүк айыылартан үөһээ сылдьарга анаммыт дьон эбиттэр диэбэппин, атын улуустартан биһиги өргөйүөхтээхпит эбэһээтинэ диэбэппин буолан баран, ити алгыы санаан аһыйыннардахха, маҥнайгы саха учуонайдара мантан тахсыбыттарын, физико-математическай хамсааһын манна үөскээбитин, эрии иннигэр Аатырбыт-суолурбут педагогтар бары Бүлүү хочотуттан тахсыбыттарын туһунан мин дорҕоонноохтук бэйэм лиэксийэлэрбэр кэпсиибин. Онон ити уһаары гынным, ити хотуммут дьигирги олорор, онон бырастыы гын, бырастыы гын ити дьэ биһиги кыһалҕалаах ыарыылаах дьоммут ити профессордыы сылдьыбыт дьоннор. Балтараа чаас лахсыйдахпытына кыра биһиэхэ биир лиэксийэ диэн. Ону түөрт лиэксийэни туруораллар. Ол үс чаас, алта чаас устата тохтообокко хаҥара үөрэммит түөһэ быһыытыйан эрэр оҕонньоттору хайдах гынаҥҥыт эһиги уон мүнүүтэҕэ киллэрээри гынаҕытый бэрэссэдээтэллэр. Онон дьэ эрдээн этэр буолуҥ биһигини. Биһиэхэ ол ити Гаврил Гаврильевич ити кини классическай университет преподавателэ, кини балтараа чаастаах лекция үөрэммит киһи онон бэйэтэ тохтоото тохтуоҕа диэбитим баарыын бу бэрэссэдээтэлгэ. Онон чэ манныга этээри гынабын. Дапсы диэн сомоҕо көмүс төрүүһүддэр. Ол хомоҕо көмүс туга үлэлэрэ ваччааҥҥа диэри мээнэхпэр государственнай библиотекаҕа электроннай библиотеката оҥоһулла илик. Оннук буолбат дуо? Дьокуускайга. Ону миэнин оҥорбуттара икки сыл буолла. Ону махталбын биллэрэбин. Уонна онон дьэ арааһа мин даҕаны установка биэрбэтэҕим иһин культура министрэ онно санаата тиийбэтэҕин да иһин эһиги ытыктабыллаах библиотека мин оттонно киһи буолбут библиотека иккис сиэн буоллаҕа үлэһиттэрэ салалтата бу сахаҕа Чэ, тыһыынча сылга диэбэппин, баһыы буолуо баҕар 100, 102 сылга бииргэ төрөөбүт баар Улуутулаах улуу сахаҕа саха бу кинигэ туохтарын кинигэлэрин электроннай варианын оҥорорго буоллар, оччоҕо улахан проблематтан тахсыа этэ ити 100 экземпляриҥ диэбит киһи кыбыста истэр дии. Биһиэхэ мин ону билтим буоллар эмиэ спонсордаан аатар балтараа үс гыныахха баар этэ сүрэ бэтти доҕор бэйэбит киһибит 100 экземпляр быстыҥка киһи дылы быстыҥка омук киһитэ буоларыгар дылы диэн. Онон дьэ ити аны биир этээри гынабын бу гуманитарнай наукаҕа дьэ Россияҕа үйэлээх хааһыгар буккуллубатах буккуллуу буолла билигин. Киһи барыта Сафронов Федот Григорьевичтан бөдөҥ учуонай-историк баар этэ. Ол өлүөн иннигэр миэхэ эппитэ: «Никита, ученигым, Киһи барыта историк буолбутуттан туох үчүгэй тахсыа дии саныыгын диэбитэ ол киһи. Ол оруобун эппитэ эбитэ. Буккуйуохтара диэбитэ. Онон буккуйтарбакка бэйэҥ санааҕын этэн бараҥҥын, хайдах саныыргынан классическай үөрэҕи Московскай университет бүтэрбит киһи уларыйбакка сылдьар диэн кэриэс хомуруос курдук эппитэ. Онон тойон убайым дапсы ол олорор олорор дуо атын киһи олорор бытыкта. Тойон убайым Баарбын баарбын. Аа тойон Баарбын. Аа 5 сылы чуолкай биэрэбин эйиэхэ. Онтон бара сылдьыам 5 сыл буолан баран туох буолуомуй? Бара сылдьан баран туругуҥ үчүгэй буоллаҕына эмиэ 5 сылы эбиэм. Ол онно иккиэн тыйдахпытына эмиэ бара сылдьыам уонна эмиэ 5 сылы эйиэм. Уонна Иван Хабырыыса хааһыттан наһаа аһа таайаҕын. 100 сааһыгар ыныраа киһи орто туруу бараада дьото огдолуйбута. Тойон убайым иэдэйдэххинэ сибис гынар буол Фотовай телефонунан кыра ас оҕотуна, бытаххай оҕотуна ыыт диэтэххинэ, биһи манна алҕарыҥнаһан, тоҕо эйигин туохтуохпутуй ити? Ким Боотулу баһылыга дьэ убаһаны биэрбиккиттэн үөрдүм. Кинээс, кинээс, бу баскетиннар кинээс төрүттээх дьоннор. Ким Ураевтион ахсы үйэ кинээһин хааннара тымырдара сыдьааннара сылдьаллар. Кинилэр эрэ буолуо дуо? Мин эмиэ кинээс төрүттээх киһибин. Дьарааһын кинээс тугабын, тиэнэбин уонна Хаччылаа Махаала эмиэ хос сиэнэбин. Бары онон мин родовитай киһибин бэйэм. Төрүттээх, уустаах киһибин. Ол иһин үөрэммит эбиппин. Яанибын мин. Ону маны билбит курдук. Баһыыбаларыҥ. Диэбиш Аха, Михаил Петрович бэйэтэ махтанна эмиэ. Махтал билигин салгыы тылы биология билимин докторыгар Михаил Петрович биир дойдулааҕар сотору-сотору алтыһар чугас киһитигэр Григорий Николаевич Савиновка биэрэбит. Григорий Николаевич. Үтүө күнүнэн бүгүн бу үөрүүлээх туохха мунньаха мустубут табаарыстар, биир дойдулаахтарбыт уонна саха тылын таптааччылар уонна дапсы личноһыгар сүрүйээччилэр. Биһиги бүгүн, конечно, бүгүн уонна бу күннэргэ дапсыга аналлаах тэрээһиннэр уже ыытылла тураллар. Мин ону сибээстээн бастаан туран биир кини биир дойдулаахтарга, Үөһээ Бүлүүлэргэ, Боотулларга бэйэм дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Маннык үчүгэй тэрээһиннэр ыытылла туралларыттан. Михаил Петрович үйэтин тухары бэйэтин олоҕун анаабыт бу ийэ тылбыт үөлэгэ тыыннаах хаалан туһугар ыыппыт кэскиллээх дириҥ үлэтэ үлэтин суолтата сыл-хонук устан ааһан истэҕин аайы өссө дириҥээн, улаатан, килбэйэн иһиэ диэн бэйэм бигэ эрэллээхпин. Мин кинини кытта чугастык алтыспытым уже бэлиэ үйэ чиэппэриттэн отто. Онон кини бэйэтин киччэм санааларын, баҕа санаатын миигин кытта үллэстээччи, ол иһин холобур кини үлэтин-хамнаһын ыраахтан да буолар син билэ көрө сылдьабын диэн этиэхпин сөп. Кини бу кэнники сылларга бу үлэттэн бүтэн тохтоон баран онон тохтоон хаалбакка бэйэтэ олоҕун бүтүнүн анаабыт бу саха тылын тыла ситэн симэлийэн хаалбатын туһугар ыытар үлэтин салҕаан билигин үс чаастаах кинигэ бэлэмнии сылдьар. Ол кинигэтин бастакы чааһа ол ийэм ийэ тылбыт төрүттүн туһугар диэн туга кинигэтэ таҕыста. Ону мин бу инники эппит дьоннорго Иван Егорович Алексеев, Никита Деевич Архипов курдук бөдөҥ чуойундар эппиттэрэ мин кыттыһан тураммын бу кинигэлэр иккис уонна үһүс чаастара. Уонна бу бастакы чааһа эмиэ тахсан салгыы норуокка, дьоҥҥо, сэргэҕэ, ыччакка тиийэрин туһугар үлэ ыытыллар буоллар диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Ону салалта өттүттэн өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Онон билигин кинигэ эбэһээт ол книжный бумажный вариаҥҥа буолбакка электронный вариант эмиэ тахсар билигин кэмэ кэллэ. Онон ити билигин иннигэ эппит дьоно курдук онно кыттыһан тураммын эмиэ икки итинник варианынан көрөн бу кинигэлэри дьоҥҥо тиэрдиэххэ наада. Кинигэтэ кинигэ тахсан бу бэйэтэ тыннааҕар тутан кинигэтин тутан көрөн дуоһуйан ылан курдук учуона киһиэхэ. Үллээбит үлэтэ, кинигэтэ онтуга киниэхэ үрдээх суолталаах, ону өйдөөн туран билигин бу сотору кэминэн бу кинигэ таххалыгар бары күүспүтүн уохпутун ылыммыт, толкуйбутун холбооммут быһарыахха барыта диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна тобойбутугар самое главное здоровье үтүөтүн, уһун үйэни баҕарабын уонна оттон салгыы маннык үчүгэй туруктаах дьаҥын, чөл туруктаах дьаҥын таптыы даҕанан салгыы үлэлии олор диэммин алгыыбын. Махтал барыгытыгар. Махтал Григорий Николаевичка. Билигин дьэ бэйэтин санаатын этээри, эҕэрдэлээри кэтэһэн аҕай долгуйан олорор ыраах Сургуулук нэһилиэгэр Михаил Бөтүрүөбүс түүн истиҥник санаһар чугас доҕоро Алексеев Павел Павлович. Дьэ, сургуулуктар баһаалыста холбонуҥ. Иһиллэр Иһиллэр да? Иһиллэҕит, көстөҕүт. Аха, чэ. Күндү бу салгын куйаарыгар олорор бас-көс, билиилээх-көрүүлээх дьоннорум, мин үрэх баһын киһитэ ол оччо элбэҕи кыайан этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран бу Дьылҕа Хаан миигин хара кииним хааннааҕыттан киһилээх эбэ хотун уутун иһэн булдун бултаан, отун оттоон, баччааҥҥа дылы айах ииттэн кэлбит күөлүм буолар. Ол онно төрөөбүт өттүттэн сүрдээҕин долгуйан бу кэлин билбитим. Өп диэ. Онон тугу үгүһү туохтуомуй? Санаабын уманнык этиэхпин баҕарабын. Дьэ Сылганнаҕа эрэлиир долгуннах эҥэркэйдириэннэрдэх Эленалир эбэкэм илинниирэ өттүгэр Харыаннах кыыһа хотун билим хотугу өттүгэр хоһуннугу дьаһанан олорор хоһуннахай дьоннордох Кэрэбэт көрөгэй ырыалаҕа көйөр ходуһалах көмүс хатырыктах күмүрдэс суулардах Киилэҕэ тиррэбэкэбэр күөх көлөһүйэн күн сирин көрөҥҥүн күн сирин көрөҥҥүн киһиҥҥин түһэрбиккин Кырым чакакаҥ тараҥын кыһарҕаннах үйэҕэ өскөҥҥүн күбэй хотун ийэкэҥ сыралҕаннаах сүрэҕин уотугар ситаҥын киллибит табикя. Көңілләннер, әттәннер тыртылың, итчиләгә бит. Тартылла таңсыян торатыллах тоҕодуксуйан утаруну суккуллар уран хайта хамтыла умсары барарыгын диэмин үрүҥ айыы ойун курдук өрүйэр солга тороммутуҥ айыы умсурудагын курдук абырыр солга торомнуң элебыла тылым эстеригин диэн элейбет сылайбат эмчикка кубулуйдуң биреме тылың булаға саналата бүдүрүйбет сүйөктета арайбакка чечейбакка мылтыбакка ахсабакка кыһарҕаннаах кэмнэргэ ийэ тылым кэскилин төрүттээбиккэр саргылаах сахам тылын салайбыккар аны даҕаны айыы дьонун алгыстаах суолга айанната тураар диэн алгыстаах аартыкка салайа тур диэн баҕабын этэбин диэн ытык чыбыстаан эппитин эн ытык сааска дылы толороҥҥун билиҥҥэ дылы биэйигин ыыта тураҕын онон оҥорор тылкаҥ одонхан оҥоһутун курдук буолуохтуҥ дьылҕаҥ ыйаҕыҥ чыҥыс хан эппитин хоту буолуохтун ыытан кэспит оноҕоҥ кэлэр кэнчээри ыччакка эркээйи буолуохтуо Тан кэспит дапсың дорана айы саналах арготтан тәһиннэх аймах бар үйэлэр тохар арыйар буолан ниргиден диэн этэбиэ ытык саскар ылатағым болун ырдалга өгүрүэлетим том торга тойдагым болукту байкам диэн Павел Павловичка бу чугас доҕоргор Михаил Петровичка Үбүлүөйдээх күнүнэн алгыстаах эҕэрдэҕин олох уратытык тойугунан сахалыы истиҥник тиэрдибиккэр махтанабыт. Билигин салгыы тылы биэрэбит эмиэ биир дойдулаахпытыгар Павлов Николай Николаевичка Халаҥҥа сахалыы Википедия ааптарыгар. Баһаалыста Николай Николаевич. Алыы тойугу истэр наһаа да үчүгэй. Оҕобун сөмөлүөккэ атаарарыбын, өгдөҥөлүү олоробун да буоллар наһаа астынан иһиттим. Ытыктабыллаах Михаил Петрович, Владимир Семенович уонна манна бары мустубут биир дойдулаахтарым, ыалдьыттар барыгытын оттон бу дьоро күн үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна бастаан туран этиэхтээхпин, бу маннык үбүлүөйдэргэ киһи бырааһынньыктаах, үбүлүөйдээх киһиэхэ тус бэйэтин сыһыанын эттэҕинэ, хайдах эрэ кэрэхсэбиллээх уонна истиҥ оҕустук иһиллэр буолар дииллэр. Онон баҕаламаҥ бастаан дапсыга туох сыһыаннаахпын этэн кэбиһиим, кылгас соҕустук. Оннук Михаил Петрович Дапсы эдэр сылдьан мин аҕабын Николай Хаврилович Павловы Хаҥастайы кытта бииргэ университекка үөрэнэн бииргэ бүтэрбит этэ. Онон Михаил Петрович даҕаны хаартыскаларыгар, биһиги даҕаны дьиэ кэргэн хаартыскаларыгар Дапсы эрдэҕинээҕи хаартыскалара үрдээх мөссүөннэрэ сүрдээх элбэх диэн кэбиһиэм. Оһуохайдыы сылдьаллара, бу байыаннай сборга сылдьаллара, бииргэ үөрэммит кыргыттарын кытта күлэ-үөрэ тураллара эҥин наһаа үчүгэйдик көрөрбүн наһаа үчүгэй. Ону таһынан Дапсы биһиэхэ бу хороҕо сыһыана эмиэ биир кэрэ бэлиэ кэмнээх этэ. Университеты бүтэрэн баран хороҕо саха тылын учууталынан үлэлии сылдьыбыта. Биллэн турар, мин уһаҕана төрүүлүк маһыл буолларбын даҕаны хоролор кинини үрдээх үчүгэйдик ахталларын Оттон Википедия туһунан кылгастык этэр диэбиттэрэ да буоллар, манна бары билэҕит, манна мустубут дьон бары буолтатын тоҕо биһиги сайыннара сылдьарбытын билэҕит, онон уһуннук этэр эппэппин, биири эрэ этиэхпин, этиэх кэриҥнээхпин. Бу уол Википедия диэн саха омугун барытын баайа-дуола диэхпин баҕарабын. Ханнык эрэ ааптар бөлөҕө дуу, ханнык эрэ киһи дуу салайар, дьаһайар сирэ буолбатах. Оннук баҕарар сахалыы билэр киһи онно киирэн, сахалыы суруйар киһи онно киирэн суруйар өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэм этэ. Биһиги манна олорор дьон бары онно киирэҥҥит төлөпүөҥҥүтүттэн даҕаны, көмпүүтэргититтэн даҕаны билэр дьоҥҥут туһунан туох эрэ түбэлтэлэр улуускут нэһилиэккит уонна үйэтитэн хаалар ол барыта буор буолла уонна кимтэн даҕаны көҥүллэтэр уонна кимтэн даҕаны ыйытар ирдэммэт. Оттон Дапсы суолтатын элбэх киһи эттэ кэпсээтэ. Мин буоллаҕына манныкка тохтуохпун баҕарабын. Бу баччааҥҥа дылы саха тылын үөрэтэр билим лингвистика таба суруйуунан сүнньүнэн дьарыктанан кэллэ. Оттон бу Михаил Петрович буоллаҕына суолтата бу саха тылын орфоэпиятын ол аата таба саҥарыытын өрө туппута улахан суолталаах диэн бу кини таба саҥарыыны дириҥник хорутан чинчийэн уонна сурукка киллэрэн үйэлээх оҥорбут киһи буолар дии саныыбын. Билимҥэ, саха тылын билимигэр даҕаны бу киһи аймах бүттүүнүн даҕаны билимигэр, наукатыгар Бу кини суолтата итиннэ тардьыыр. Онтон баарын ахтыллыбыт биһирэм тыл күнүн бу Үөһээ Бүлүү эрэ буолбакка, Саха сирэ барыта, саха омуга барыта бэлиэтиир күнүнэн оҥорорго дьулуһуохха диэн ыҥырыылаах. Бөдөҥ кэскиллээх омуктар учуонайдарын өрө туталлар, өрө көрбөттөр да диэххэ сөп, күлүктэн быһа хаампаттар. Онон биһиги сахалар эмиэ кэскиллээх омук буолуохпутун баҕарар буоллахпытына, маннык дапсы курдук дьоммутун өрө туттан харыстыы сылдьыахха диэн итинэн көҥүл. Махтал эйиэхэ, Николай Николаевичка. Сөп. Билигин салгыы тылы Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбатын иһинэн тыл сайдыытын боппуруостарын сүрүннүүр управлениетын салайааччытыгар Жиркова Римма Романовнаҕа бэйэтин санаатын этэригэр тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Михаил Петрович, ытыктабыллаах Владимир Семенович, ытыктабыллаах Наталья Кирилловна. Бүгүн биһиги сүрдүк ытыктыыр, киэн туттар ытык киһибит Михаил Петрович Алексеев төрөөбүтэ 85 сылын үөрэ-көтө бэлиэтиибит. Онон Михаил Петрович Эн бу дьиэҕэ үлэлээбит Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр турар Киров уулуссатыгар турар биир кэмҥэ үөрэн-көтөн, сэгэйэн үлэлээбит дьиэҕиттэн-уоккуттан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын дьаһалтатын уонна бырабыыталыстыбатын тылы сайыннарыы управлениетын аатыттан бэйэм ааппыттан ис сүрэхпиттэн итиитик, сылаастык эҕэрдэлиибин. Михаил Петровиһы кытта алтыһар дьолломмут киһи мин баарбын. Аны билэр буолларбыт Михаил Петровичпын биир кэмҥэ үлэлээн, ийэ тыл үйэлээх үгэһэ, тыл культуратын чинчийээччи диэн бүгүн элбэх киһи эппитин туоһулуурга аҕыйах холобур аҕалыахпын баҕарабын. Дьэ кырдьык, бу саха тыла байҕал курдук дириҥ, кини дириҥ ис хоһоонноох саха тылын үөрэтии балачча сайдан кэллэ, өссө даҕаны сайдыаҕа. Биһиги элбэх учуонайдарбыт араас эйгэҕэ бэйэлэрин санааларынан үлэлииллэр, суруйаллар. Уонна Россия да таһымыгар, аан да дойду таһымыгар бу түүр хомуктарга саха тыла былыргы тыл быһыытынан киэҥник биллэр, ону ылыналлар уонна ону олоххо киллэрэргэ үлэлэһэллэр. Дьэ бу ийэ тыл үйэлээх үгэһэ уонна тыл культуратын чинчийээччи диэҥҥэ Михаил Петровичтыын биһиги гуманитарнай чинчийии институтугар бииргэ саха тылын диалектологията уонна экспериментальнай фонетика салаата диэҥҥэ биһиги ытыктабыллаах Иван Егорович Алексеев салалтатынан сүрдээх үчүгэйдик, сүрдээх истиҥник, улахан иллээх дьиэ кэргэн быһыытыгар-майгытыгар үлэлээн ааспыппытын Михаил Петровичтыын биһиги куруутун наар ону санаан, ахтан наһаа үөрэбит уонна наһаа сылаанньыйабыт. Михаил Петрович учуонай быһыытынан бэйэтигэр эрэ буолбакка, кини дьоҥҥо барытыгар ирдэбиллээх уонна хайаан даҕаны бу кыраны улахан, улаханы кыра диэн аахсыбакка, билбэтэҕин билэргэ дьулуһан, хайаан даҕаны бу боппуруоһу чуолкай ырытан, токкоолоһон, билэн эрэ баран тэйэр дьикти ураты дьоҕурдаах учуонай буоларын бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу биһиги диалектологияҕа уонна экспериментальнай фонетикаҕа үлэлээбит эбит буоллахпытына, хомойуох иһин бу салаалар бүгүн республикабытыгар ханна даҕаны бу Хотугулуу-Илиҥҥи университет да таһымыгар, гуманитарнай чинчийии даҕаны институтугар бу салаа кыайан хайдыбата уонна салгыы тэнийбэтэ. Дьиҥинэн, наука быһыытынан бу наһаа улахан уонна дириҥ ис хоһоонноох салаа уустугун өйдөөн туран, манна сыстар киһи аҕыйаҕа бэрдиттэн буолуо диэн бэйэм санаалаахпын. Бу уустук идэҕэ Новосибирскай курдук куоракка улуу учуонайдарга үөрэнэн кэлбит бу Иван Егорович Алексеев ол билиитин-көрүүтүн биһиэхэ анаан биһиэхэ биэрбитэ. Ол түмүгэр мин уонна бу Михаил Петрович биһиги экспериментальнай фонетика курдук уустук наукаҕа тоҕо уустуга диэтэххэ бу физиология уонна физика наукалара алтыһар идэтигэр дорҕоон ис туругун саха саҥарар саҥатын интонациятыгар үлэлэрбитин көмүскээн турабыт. Бу билигин бу наука хайдыбыт эбитэ буоллар, биһиги элбэх тылга тахсар мөккүөрдэри суох оҥоруо этибит уонна ол мөккүөрдэр билигин эппиэти, хоруйдары булбут буолуохтарын сөп этэ. Холобур, бу анал аппараакка саҥаран, дьэ бу дорҕоон, саха дорҕооно бүтэн эрэр диир түгэммитигэр дорҕоон хайдах хаҥарыллыахтааҕый? Ити дорҕоон саҥарыллыытыгар биллэн турар киһи физиологията ураты суолталаах. Бу биһиги айахпыт иһигэр оҥоһуллан тахсар дорҕоон речевой аппаратыгар кытта онуоха тиийэ ымпыктаан-чымпыктаан биһиги научнай салайааччыбыт Иван Егорович биһигиттэн элбэҕи ирдээбитэ, ирдиир дэтэ. Инньэ гынан биһиги элбэх литератураны хасыһан балайда сырабытын биэрэн, тиритэн, хорутан бу уустук наукаҕа үлэлээбиппитинэн мин дьоллоохпун дии саныыбын. Бу кэпсэтиигэ Михаил да Петрович бэйэтэ эмиэ хайдах манна киирэн бу өйдөөн компьютеры баһылаан үлэлээбиппиний диэн бэйэтэ оҕолуу үөрэр уонна ис сүрэҕиттэн кини эмиэ киэн туттар. Бу мээнэҕэ санаабатаҕым, бу дьоллоохпун мин бүгүн өссө төгүл бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха норуотун бөдөҥ учуонайдарын, улуу дьонун кытта бу гуманитарнай чинчийии институтугар алтыспыппыттан. Биһиги бу ийэлээх истиҥ эйгэлээх, сылаас сыһыаннаах наука уораҕайыгар үлэлээбит эйгэбитигэр Михаил Спиридонович Воронкин саха тылын наукатын доктора, Спиридон Алексеевич Иванов наука доктора, Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ, Одиссей Гаврильевич Борисов курдук улуу дьону кытта үлэлээн үрдээҕин бу улахан наукаҕа бэйэбит санаабытын этэр кыахтаммыппыт уонна билигин даҕаны ол өттүгэр бу Михаил Петрович сүрдээх далааһыннаахтык, ис киирбэхтик, санаата сытарынан үлэлии сылдьарыттан үөрэбин. Иккис бэлиэтээһиним диэн биһирэм тыл биэрии. Биһирэм тыл биэриини биллэн турар бу араадьыйанан биэрии бу саастаах дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ хаһан эрэ бу Михаил Петрович бэйэтэ хас биирдии ыалга киирэн кэлэн мааны ыалдьыт буолбут курдук саныыллар этэ. Михаил Петрович араадьыйаҕа хаҥарар буоллаҕына, мэниктии сылдьар оҕолорун кытта буойаллара, тохтоон дапсы хаҥаран эрэр диэн. Инньэ гынан кыра оҕолор оннооҕор дапсы хаҥатын истэн улааппыттара уонна мин бэйэм идэбинэн эмиэ оскуола оҕолорун кытта алтыһар, консультация биэрэн лекция ааҕар кэммэр Михаил Петрович Дапсыны кэпсээтэхпинэ, «Эй, кини хаҥатын биһиги истибиппит, билэбит» диэннэр сэҥээрэллэр. Биһирэм тыл биэрии үйэ чиэппэрэ чиэппэригэр Михаил Петрович ис сүрэҕиттэн кырдьыктаахтык баары этэр. Михаил Петрович биир улахан хаачыстыбата кини бу ирдэбиллээх, хайдах эрэ киһи толлу көрөр киһитэ буолбакка, кини төттөрүтүн наһаа нарын намчы санаалаах, кини уйан дууһалаах киһи. Бу биэриилэргэ кини оннооҕор куолаһа кыттык тирээн, ытамньыйан ылар биэриилэрэ баар. Оннук кини абарар, кини оннук бу ис сүрэҕиттэн бу биэриилэргэ ыалдьар уонна хайдахтаах курдук бу аҕыйах мүнүүтэлээх биэриигэ төһө хайдахтаах курдук уһуннук бэлэмнэнэрин, бу ис сүрэҕиттэн санаатын ууран туран бэлэмнэнэрин, онтон долгуйарын, араадьыйа нөҥүө кини куолаһын титирэйирин, кини настырыанньата хайдаҕын, бу ону кытта эмиэ билиэххэ сөп. Ол курдук кини тылга бэриниилээх, күн бүгүҥҥэ диэри, ол курдук кини санаатын ууран, үрдүнэн буолбакка, хас биирдии тылы хасыһан, иһигэр киирэн үлэлиир дьоҕурун бэлиэтиибин. Ол иһин да буолуо, бу биһирэм тыл биэриигэ мин эмиэ биир кэмҥэ ыалдьыт быһыытынан кыттан турабын. Кэнники кэмҥэ биһирэм тыл 500 биэриитэ буолбутугар өй-санаа уган опера уонна балет театрыгар биһирэм тыл 500 биэриитэ диэн аан бастаан республика үрдүнэн быһа холбонууга тахсаммыт араадьыйанан дьоммутун-сэргэбитин кытта холбонон улахан биэриини ыыппыппыт. Манна опера уонна балет театра 700 киһи олорор миэстэлээх буоллаҕына, ону толору, оннооҕор көрөн турар дьоннор кытта бааллар этэ. Манна эмиэ Михаил Петрович Сүрдээхтик долгуйан, ыктаран ылбытын эмиэ наһаа сөҕөбүн. Бастаан утаа наһаа сөхпүтүм. Онтон кэнники дьэ ирэн-хорон, кэпсэтэн, ол биэриибитин син уҥа-хаҥас дайбаһаммыт бэккэ иһин ыыппыппыт. Биэрии кэнниттэн санаабытын атастаһарбытыгар Михаил Бөтүрүөбүс онно дьэ долгуйбутун, бу быһа биэрии диэн хайдаҕын сөхпүтүн, дьэ наһаа үчүгэйдик ойуулаан кэпсиирэ кэпсээбитэ. Ити кэнниттэн биһирэм тыл биэриин бу таах хаалыаҕа дуо диэн Михаил Бөтүрүөбүс саамай махтанар махтаныыта бу философия наукатын докторыгар Андрей Савич Савиновка кини кимтэн даҕаны ыйдарыыта-кэйдэриитэ суох, кимтэн даҕаны өй-санаа охторбакка эрэ биһирэм тыл биэриитин магнитофоҥҥа устан бу хаалларбыт. Ол устуутун түмүгэр биһиги бу биһирэм тыл биэриини Дапсы юбилейигэр анаммыт анал диискэнэн таһааран дьоммутугар-сэргэбитигэр Дапсы бэлэҕин быһыытынан бэлэх ууммуппут. Ити курдук биһирэм тыл биэрии бу үйэтитиллэригэр анаан ити диискэнэн бигэргэппиппит уонна эмиэ анал хомуурунньук кинигэ таһааран туруорабыт. Михаил Петрович киһи киэнэ кэрэмэһэ, көнөтө, уйана диэн манна бука бары бэлиэтээтигит. Кини дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, сүрдээх истиҥ кэргэн, аҕа, төрөппүт, эһэ буоларын биһиги эмиэ бэркэ диэн билэбит. Мин бу дьиэ кэргэни кытта ыкса билсэн, кыыстарап аатыран, сүрдээх үчүгэйдик эн-мин дэсиһэн күн бүгүн эмиэ билсэ олоробут. Онон бу дьиэ кэргэҥҥэ Ульяна Григорьевна курдук үтүө саха көнө майгылаах, мааны далбар хотуну курдук кэргэннээх буолан Михаил Петрович ситиһиитин улахан аҥара бу манна сытар. Ульяна Григорьевна сылаас сыһыаныгар биһиги бу наука үлэһиттэрэ, гуманитарнай чинчийии үлэһиттэрэ эмиэ бигэнэн турабыт. Кини амтаннаах аһын амсайан хас бырааһынньык аайы кини эҕэрдэтин, үтүө аһын аһааммыт. Бу үтүө кэрэ киһиэхэ Ульяна Григорьевнаҕа биһиги махталбыт сүрдээх улахан, итии-истиҥ тылларынан саныыбыт. Кини кэриэһин үйэтитэргэ бэлэммит уонна сүрэхпит сылааһыгар кини үтүө сэбэрэтин, үтүө сыһыанын, кини кэрэ мөссүөнүн куруутун илдьэ сылдьабыт уонна бу саха норуотугар улуу киһини дапсыны дапсы дэтэр гына кини таптаан, арыаллаан, харыстаан, илдьэ сылдьан күн бүгүнүгэр диэри илдьэ кэлбитигэр мин биир бэйэм долгуйан туран ис сүрэхпиттэн махталлаахпын биллэрэбин. Михаил Петрович билии-көрүү киэҥэ, таһыма улахана, дорҕоон үөрэҕин бу таба тайанан, тыл баайа буолуохтааҕын хас биирдиибитигэр күн бүгүн кини өйдөтөр. Ол өйдөтөр өйдөтүүтэ бу саха тыла байҕал курдук дириҥин, улаҕалааҕын, улаханын, күүстээҕин ол онтон быһа тардан, бэрт дьоҕустук, көнөтүк, чуумпутук, ол гынан баран дьоҥҥо тириэрдэр санаатыттан уйадыйа, долгуйа Тыл үгэһин тутуһууну биһиэхэ кэпсиир, биһиэхэ өйдөтөр ити улахан кинигэлэри суруйда. Тумус этии бу саха тылыгар дорҕоон дьүөрэлэһиитин сокуона диэн буоларын Михаил Петрович бу бииргэ үлэлиир кэмнэрбитигэр мин өйдөөн хаалбытым бу тумус этии Ол бу дорҕоон дьүөрэлэһиитэ буоларын, ону куруутун этэрин бастаан утаа аахайбат эбит буоллахха, билигин бу идэлээх киһи буолан олорон уонна бу үлэм да кыһалҕатынан кыһарыйарынан бу үлэ барыахтааҕын эрдэттэн улахан таһымҥа тахсан барыахтааҕын өйдүүбүн. Ол гынан баран олоххо киллэрэргэ кэккэ уустуктар бааллар, сүрдээх уустуктар бааллар. Ол курдук салалта өттүттэн сорох улуустарбытыгар болҕомто кыайан ылыллыбат. Онно ол бу биир тэриллибит аҕыйах киһилээх управление даҕаны биир-икки баҕалаах киһи кыайан ону хамсатар кыаҕа суох. Бука бары санаабытын ууран үлэлээтэхпитинэ эрэ көннөрү. Тыл кэрэтэ, тыл быктарыыта көннөрү луоһун эрэ тылларынан муҥурдаммакка, дьиҥнээх дьыаланан, харыны ньыппарынан туран үлэлиир дьыаланы олоххо киллэрдэхпитинэ, тыл сайдар, салгыы сайдар кыахтаах диэн санааҕа кэлэн олоробун. Бастатан туран итиннэ биһиги тылга болҕомтону ууруохтаахпыт, тылы тирэх оҥостуохтаахпыт. Сайдыы тылын курдук бу биһиги сахабыт тылын муҥутуурдук баһылыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги сахабыт тыла сайдар кыахтаах. Михаил Петрович Дапсы курдук киэҥ, дириҥ билиилээх, сахалыы сааһыламмыт ис хоһоонноох, уу сахалыы тыллаах, астык бэсиэдэлээх, лиэксийэлээх, өйдөнүмтүө быһаарыылаах саха үөрэхтээҕэ бэрт аҕыйах. Дапсылыын тылбытын харысхаллаах, суон дурдалаах, хаххалаах курдук сананабыт. Дапсы туох диирий? Дапсы туох диэн этиэҕэй? Кини тугу саныырый? Дап бу тылбыт хайдах буолуоҕай диэн санаалар куруутун миигин кытта өрүү бааллар. Сырдык кэскиллээх тыл баай, ыраас, үөрэх, билим таһымыгар бигэтик үктэммит буоларын уонна буолуохтааҕын Михаил Петрович үлэлэрэ, кини этэр этиилэрэ, биэриилэрэ куруутун биһиэхэ суолдьут сулус буолуохтаахтар. Дапсы мындыр. Кини мындыра тылы, олоҕу уонна саха дьылҕатын кытта ыга ситимнээҕинэн быһаарыллар. Кини бөлүһүөк. Холобура, тылы бэйэтинэн эрэ тутуннахха, онон эрэ муҥурданнахха тыл кыайан сайдыбат, киһи тыла кыайан тахсыбат, кэпсэтии да тыл быһыытынан буолар. Михаил Петрович көрүүлэрэ дьон тыл туһунан өйдөбүллэрин кэҥэтэр, төрөөбүт тылыгар сыһыаны уратытык уонна болҕомтолоохтук тардарын биһиги бары билэбит. Дапсы саха саҥатын сайыннарар туһуттан кыаллар суоллары этэр, бэлиэтиир уонна туруорсар. Бастакытынан, араадьыйаҕа сахалыы биэрии кэлин сахалыы биэрэр бу кэлин кэмэ кылгаата диэн. Бу сахалыы биэриилэри кэмнэри кэмин уһатыахха наада этэ диэн. Кыра-кыра солуута суох биэриилэри тохтотон, дьон өйүн-санаатын уһатар, кэҥэтэр дьоһуннаах биэриилэри элбэтиэҕин диэн этэр. Араадьыйаҕа үлэһиттэрин саҥаларын тупсарыахха диэн. Саха тылын сылааһын, сырдыгын иҥэринэ сылдьар ытык-мааны киһибин Михаил Бөтүрүөбүһү өссө төгүл үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран бэйэм санааларбын сайа эттим. Онон өссө даҕаны чэгиэн буол, туруктаах буол, үөрэ-көтө эн-мин дэһэн сэһэргэһэ туруохха, санаабытын атастаһыахха, өйдө-санаата сахабыт тыла сайдарыгар уга тур, саамай сөбүлүүр, таптыыр дьарыгын эйиэхэ бу уһун үйэлэнэргэр тосхойдун, дьиэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин тапталларынан, сылаастарынан бигэнэн уһуннук олор диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Римма Романовнаҕа эмиэ истиҥ иһирэх тылларгар махтанабыт. Билигин тылы биэрэн тылы биэрэбит Саха Республикатын Национальнай библиотекатын дириэктэрин солбуйааччытыгар Борисов Василий Борисовичка. Здраволорун. Үһэ бүлүүлэр тэрээһин кыттыылаахтара Михаил Петрович барыгытыгар дорообо. Сахалыы саҥабыт кута сүрэ сүппэтин туһугар сахатын дьонун өйүн-санаатын түмэр ытык Михаил Петровиһы Бу бүгүҥҥү күнүнэн Саха сирин национальнай библиотекатын аатыттан эҕэрдэлиибит. Михаил Петровичка баҕарабыт эйиэхэ чугас дьоҥҥор кытаанах доруобуйаны, туох баар үчүгэйи, санаабытын барыта туоларыгар, саха тыла сайдарын, кэҥиирин, саха тылын култууратын туһугар үлэн иһин Саха сирин национальнай библиотекатын аатыттан барҕа махтал. Аны туран манна Никита Деевич уга-уокка түһэрдэ, бу электроннай библиотека кинигэлэрбит туохтар эбит диэн манна киирэн көрдүм, эттэ кинигэни буллум. Только маннык диэн этиэххэ наада. Аны таһынан бу кинигэлэр кинигэлэртэн ордук диэххэ биобиблиографическай ыйымньык баар. Бу Михаил Петрович. Туһунан 1997 сыллаахха тахсыбыт ыйымньык. Манна 300 кэриҥэ бэчээккэ тахсыбыт кинигэлэр, ыстатыйалар бааллар эбит. Алякай баһаам, элбэх үлэ эбит. Итиниттэн биһиги бу Үөһээ Бүлүү библиотекатын көмөтүнэн өссө элбэҕи түмэммит, оцифровкалаан, сканердаан, туспа подборка оҥорон бу электронный библиотека көтүк таһаарыахтаахпыт. Ити биһи сатыыр үлэбит. Онон тэни биһи оҥоруохпут диэн эһиэхэ эрэннэрэбит. Өссө биирдэ эҕэрдэлиибит, убаастыыбыт, туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Михаил Петрович, махтал. Василий Борисович кэмиэ махтал Михаил Петрович дойдутун дьонун аатыттан. Билигин салгыы бу Үөһээ Бүлүү учууталларын, саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталларын ааттарыттан тылы биэрэбит Бурхалей Степановичка. Бурхалей Степанович, баһаалыста, холбонуҥ. Саҥаҥ, саҥаҥ иһиллибэт. Ити олороро. Звуккун холбоо, Бурхалей Степанович. Холбон, саҥаҥ иһиллибэт. Бурхалей Степанович, саҥаҥ иһиллибэт. Чэр Бурхалей Степанович, уо билигин да иһиллибэт. Түлүппүөҥҥүн көрө олорор эрэ баһаалыста холбонордуу. Билигин тылы Михаил Петрович үөрэнээччитигэр Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн саха тыла хаапыдыратын дассыаныгар, тыл билимин хандьыдаатыгар Прокопьева Алена Кирилловнаҕа биэрэбит. Алена Кирилловна, баһаалыста холбонуҥ. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Михаил Петрович уонна саха тылын таптааччылар. Сөп бастатан туран Михаил Петрович эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Ис сүрэхпиттэн. Биһиги билсииппит сүбэ 5 сыл буолбут эбит. Эн 85 сааскын туолкун, биһи 96-95 сылтан билсэбит. Инньэ гынан бииргэ өйөһөн, өйдөһөн кэллибит. Үлэ бөҕөтүн үлэлээтибит быһыылаах ханаабытыгар. Мин буоллаҕына аан бастаан бу Михаил Петровиһы 1995 сыллаахха Бүлүүтээҕи педколледжка кэлэн туох аахпытыгар, элективнэй курстары аахпытыгар билсибиппит. Онтон 96 сыллаахха ити СГУ-га саха салаатыгар тыл култууратын үөрэппитэ. Манна биһиги Осипова Майя Виссарионовналыын араадьыйаҕа сылдьыбыппыт уонна бу араадьыйаҕа биһирэм тылы хайдах ыытарын билбиппит. Онно аҕыйах да буоллар тыл хаҥарар этибит. Онон дьоммутун үөрдэр этибит. Уонна бу Дапсы доҕоро диэн ааттаах буолан хаалбытым. Онон мин олус дьоллоохпун, киэн туттабын. Аны биирэ этиэхпин баҕарабын бу Михаил Бөтүрүөбүс. Михаил Бөтүрүөбүс уһулларыгар олус үчүгэйдик бэлэмнэнэн Римма Романовна наһаа үчүгэйдик эттэ. Санаатын ситимин олох быспакка хаҥарар, ону буоллаҕына баҕар радионы истэн олорор дьоннор кинигэттэн ааҕара буолуо дии саныыллара буолуо. Оннук буолбатах, биһиги тыл кыбытарбыт да диэн ахсааннаах этэ, тоҕо диэтэххинэ Михаил Бөтүрүөбүс хараҕын симэн олороорун саҥарар. Онньа гынан биһиги хаҥараары гыммыппытын даҕаны көрбөт буолуо диэммит аҕыйахтык саҥарааччыбыт ити Маайа Осипова Маайалыын. Сөп. Аны биир курдук ити радиоҕа сыһыаннаан биири этиэхпин баҕарабын. Туохха Турцияҕа Анкара куоракка ким Хасан Хайырсебер диэн турок олорор. Кини Хаджитепе университетыгар үлэлиир учуонай. Кини ким Михаил Бөтүрүөбүһү учууталым диэн турар. Хайдах диибит, онно мин үйэбэр барарбар, үлэбиттэн кэлэрбэр наар араадьыйаны истэбин диир. Уонна ордук дапсы биэриитин биһирэм тылы истэммин мин үөрэммитим сахалыы диир. Манна биир даҕаны туохха саха тылыгар кэлэн үөрэммэтэҕэ бэйэтэ билэр киһи тиийэн кэлбитэ уонна бу дапсыны истэн мин саха тылыгар үөрэммитим диир. Кини бытааннык саҥарар, лоп-бааччытык саҥарар диир. Ол иһин үөрэнэргэ олус үчүгэй этэ диэн этэр. Инньэ гынан бу ким Хасан Хайырсевер манна Саха сиригэр кэлэн Дапсы биэриитигэр эмиэ биирдэ кыттан турардаах. Бу Хасан Хайырсевер сахаттан сорох саҕатааҕар олус үчүгэйдик саҥарар, тылын баайа олус киэҥ, элбэх. Ол буоллаҕына саха литературатын уонна олоҥхону ааҕарыгар кытар. Аны биир курдук буоллаҕына бу аспиранны сылдьааран ким Виктор Данилович маннык диэн турар. Олоххо барыта уларыйар, киһи санаата эмиэ уларыйар. Ол гынан баран мин бэйэлэрин идеяларыгар итэҕэти эрэн эрэбиллээх, идеяларын өрө тутар дьону олус убаастыыбын диэн этэн турар. Ол тоҕо диэн санаа уларыйарын курдук кини кинилэр уларыйар, онтон кинилэр бэйэлэрин идеяларыгар олох санаалара олох уларыйбат диир. Оннук дьону олус убаастыыбын диир. Ол аата кинилэр үөрэхтэрин, түөрүйэтин, туох баар ымпыгын-чымпыгын билэн олорор буоланнар итинник бэриниилээх буолаллар диэн этэн турар. Ити аспираннар туохтарыгар, үөрэхтэригэр этэн турардаах. Уонна туох диэхпин баҕарабын, бу кэлиҥҥи сылларга биһиги Дапсыны кытта компьютерынан компьютерга диэммит билсибит. Тоҕо диэтэххинэ кини бу компьютеры айааһаабыта 25 хас сыл буолла. Бэйэтэ барытын суруйар, бэйэтэ бэчээттиир, манна секретарь наадата суох. Инньэ гынан кини бу бүтэһик кэлиҥҥи кинигэлэрин бэйэтэ версткалыыр. Ол аата таҥан таһаарар. Алта сүүсчэ, сэттэ сүүсчэ страницалаах улахан сүүнэ үлэни бэйэтэ оҥорон таһаарар, ити эрэдээктэр тылынан верстка диэн ааттанар. Киһи эрэ барыта ылыммат, сорох дьон буоллаҕына ыстатыйа суруйаары гыннахтарына өлөн түһэллэр. Оттон кини итиччэ улахан кинигэни бэйэтэ таҥан, бүүрэ тутан кэбиһэр. Инньэ гынан мин Михаил Петрович эйиэхэ өссө даҕаны кинигэлэргин ити курдук бүүрэ тутаҥҥын үлэлииргэр, бар дьоҥҥор бэлэхтииргэр баҕарабын уонна сиргэл тиит курдук, ил мас курдук кытаанах доруобуйалан, харыстан, биһиги эйигин кытта махтанабын. Эйиэхэ эмиэ махтал, Алена Кирилловна. Билигин Бурхалей Степанович холбонуоҕа, баһаалыста, кэтэһэбит. Бурхалей Степанович. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн, иһиллэр дуу? Не? Иһиллэр дуу? Иһиллэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө Иһиллэр күнүнэн. дуу? Үтүө күнүнэн иһиллэр Бурхалей Степанович. Дьэ сибээспит олох Бүгүҥҥү дьоро күн бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтарыгар бука барыгытыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна онтон бука бары ытыктыыр, сүгүрүйэр, биһигини элбэххэ үөрэппит, уһуйбут ытык-мааны киһибитигэр Михаил Петровичка үөрүүлээх дьоро тиэрдэбит. Онтон саха тыла барахсан биһиги омук быһыытынан тыыннаах сылдьарбыт биир бастакы миэстэҕэ турар туоһута буолар. Ол туоһута буоларын быһыытынан хас биирдии сахабын дэнэр киһи тылбыт тыыннаах буолан инникитин биһиги омук быһыытын аан дойдуга ааттана туруохпутун баҕарар, ол баҕарар баҕа санаабытын биһиэхэ бу сүрүннээн ыйан-кэрдэн биэрэр киһибит уонна хайдах быһыылаахтык тылбытын, инникитин тыыннаах илдьэ барыахпытын көрдөрөөччү киһибит. Онтон Михаил Петрович буолар. Онон Михаил Петрович биһиэхэ тугунан да сыаналаммат улахан баай кылааты биэрэн, элбэҕи суруйан, кэпсээн, элбэх биэриини ыытан биһиэхэ күннээҕи олохпутугар эрэ буолбакка киһи быһыытынан сайдарбытыгар сүрдээх улахан көмөнү оҥорор. Онон итинник этэн тураммын Михаил Петрович төгүл бу чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕаран тураммын инникитин даҕаны айар үлэҥ бу турууласпыт туруулаһыыҥ барҕара сайда турдун диибин уонна үс суолга тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук бастакыта биһиги төһө кыалларынан бу дапсы иитэр уонна бу биһигини такайбыт такайыыта үөрэҕэ оскуолата салгыы сайдыан баҕарабыт. Ол сайдыы салҕанарын туһугар холобура дапсы кыһатын тэрийэр киһи хайдах буолуо этэй диэн. Ол дапсы кыһата диэн онтон билиҥҥи тылын оскуола диэххэрин бу оскуолаҕа холобура баҕардар университет иһинэн буоллун, баҕардар ханна эрэ итинник түмсүүнү оскуола курдук кыһаны тэрийэммит дапсыны Олонно сүбэһит бу инникитин отугар бэлэстерге хиллетеммит бу дапсы дьыалата тыыннаах инникитин салгыы барар суолун тобулар киһи Ити биире. Икки сетинен көрдөхпүтүн онтон тылбыт билигин биһиэхэ сүрдээҕин ыалдьан турар. Ол ыалдьар ыарытын бу туохтуурга үтүөрдэргэ онтон уруккаттан туруулаһа туруссубут туруссубут биир бар. Ону бу Ил Түмэн дьокутааттарыгын салайааччылар баалларын туһун үстүгү этиэхпин баҕарабын. Бу билигин туттулла сылдьар тылбыт бичигин уларытар кэм отой кэллэ дии. Алпаабыппытын олот. Бу алпаабыт биһиги тылбытын билигин тутта сылдьар алпаабыппыт тылбытын ис-иһиттэн кэрбээн, ыарытыннаран сүтэрэригэр, өһөрөрүгэр тиийдэ. Онон төһө кыалларынан түргэнник уталыппакка бу алпаабыт уларыйыахтаах, хайдах быһыылаахтык уларыйыахтааҕый, ол онно туох киириэхтээҕий диэҥҥэ сүрдээх элбэх үлэ ыытылынна. Олор истэригэр онтон Хомус Уйбаан алпаабытын баарын эмэ этэн ааспыттара. Ити алпаабытта киирдэҕинэ биһиги тылбыт инникитин сайдарыгар күүс-кыах бэриллиэх этэ. Бу алпаабыт туһунан кэпсэтиилэргэ Михаил Петрович эмиэ бэйэтин санаатын этээччи уонна бу санааны өйүүр. Үһүс курдук эттэхпин токкуйдаан көрдөхпүтүнэ, Михаил Петрович улахан баҕа санаалаах. Ол баҕа санаа тугу диэтэхпитинэ, тыл түмэлэ тэриллиэхтээх дии. Ол тыл түмэлин саха ийэ тылын түмэлин бэйэбит дойдубут республикабыт киинигэр Туймаада хочотугар сүрдээх үчүгэй тутуулаан тэрийэр киһи. Бу түмэлбитин аҥаардастыы былыргыны уруккуну хаһан көрдөрөр буолбакка инникитин тылбыт хайдах сайдыахтааҕын, тылбыт сайдарыгар туох үлэни ыытыахтаахпытын көрдөрөр гынан тэрийэр тэрийэр киһи сүрдээх дьоһуннаах үлэ буолуо Онон ити тыл түмэлин тэрийэргэ болҕомтону ууруохха баар этэ. Онон ити курдук бэйэм санааларбын этэн тураммын өссө төгүл Михаил Петрович отой ыалдьыма, чэгиэн чэбдик өрүт, эн бааргыттан биһиги үөрэбит, эн баар буолаҥҥын биһиги күүс ылабыт, тылбыт сайдарыгар улахан эрэллээхпит. Барҕа махтал. Бурхалей Степановичка эмиэ барҕа махтал, хата хибээһэ арый бэттэх кэлэн санаатын толору дьоҥго сэргэҕэ тиэртэ. Билигин Үөһээ Бүлүүтээҕи үөрэх салалтатын солбуйааччы алайааччытыгар Олег Егорович Филипповка кэпсэтиигэ кыттарыгар тылы биэрэбит. Олег Егорович, баһаалыста. Убастабыллаах Михаил Петрович, дегени бу өрөгөйдөөх үбүлүйгүнэн үөрэх тэрилтэтин управлениетын аатыттан Спиридонович Борбуев уонна үөрэҕирии систиэмэтин үлэһиттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Мин санатыам этэ бу 2016 сыллаахха Михаил Петровичы кытта биһиги Александр Семенович буоламмыт бу концепция суруйан турардаах. Үөһээ Бүлүү улууһугар ийэ тылы сайыннарыы көрүгэ диэн 2016 сыллаах. 5 сыл ааһа охсубут. Бу концепцията бу Үөһээ Бүлүүгэ олунньу ыйдааҕы мунньахха биир санаанан ылыллыбыта. Ону учууталлар бу концепцияны дириҥник эттэрэ-хааннары ылынаннар билигин күүстээхтик үлэлии сылдьаллар диэн этиэххэ Оскуолаларга даҕаны, уһуйааннарга даҕаны бу соторутааҕыта буолан ааспыт мунньахха Владимир Иванович тэрийбит мунньаҕарыттан итиннэ туох тыл эппиттэрэ бу мунньахха. Онон буоллаҕына бу концепция көрүк оттон олоххо киирэ турар диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран оҕо икки эйгэ диэн баар. Туллуур эйгэ, оскуола тэрийэр эйгэтэ уонна атын эйгэ, бу информационнай эйгэ. Онтон булана холобур хорох түгэннэргэ оскуола даҕаны дьиэ кэргэн даҕаны ити эйгэҕэ хотторор даҕаны түгэннэрэ баар буоллар, ол иһин ити оҕолорбут кэлин нууччалыы хаҥараллара элбээн эрэр. Ону төрөппүттэрбит буоллаҕына итинни өссө поощряйдаан хайаан бу оҕолорбут нууччалыы үчүгдүк хаҥараллар диэн эбэн таҕаны оҕолорбут киһирги киһиргэ нууччалыы хаҥараллара элбээн итиннэ туох таҥнары тахсыы баар буолла. Бу концепция тоһурулла сылдьарынан 7000 курдук тыыннаах тыл бар аан дойдуга. Онтон буллаана 1 миллионгалыы ахсааннаах омукка бу 7000 тылтан хороҕо бу 100 сыл иһигэр көтүөхтээх дииллэр. 205 эрэ тыл хаалыахтаах диэн сабаҕалыыллар. Атлас ЮНЕСКО атлаһа тахсан турар. Ол сүтэр тылларга быһаакыбыт тыла эмиэ киирээйдэ. Ол иһин аны биһиги итини олорон биэрбэккэбит отук күүстээхтик үлэлээн-хамнаан сүрүн сыалбыт-сорукпут, сүрүн миссиябыт диэн учулайтахха биһиги бу олорор орто дойдуга кэлэн баран олорор дьоннор бу бэйэбит тылбытын хаалларар уонна хайынарар курдук үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Онон бу концепцияны биһи сөргүтэн, өссө күүһүрдэн тураммыт оскуоларынан биһи туртаата эмэ тарҕапыппыт, өссө даҕаны үлэлэһиэхпит, өссө даҕаны кэпсэтиилэр баар буолуохтара диэн эрэннэрэн туран Михаил Петровичка өссө даҕаны доруобуйатар кытаанах доруобуйаны үлэтигэр ханна өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын көҥүллээҥ. Манан кылгас этиим тохтуур. Баһыыбар. Мактанабыт, Олег Егорович. Билигин Марин этин аһарбытым курдук бүкүн бэҕэһээ Дапсы дьыктаана диэн бастакы төгүлүн саҥа тэрээһин ыытыллыбыта. Ол дьыктаан кыайыылаахтарыгар түмүгү таһааран өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарарыгар тылы биэрэбит. Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека дириэктэригэр Наталья Кирилловнаҕа. Кыайыылаахтары баһаалыста манна кэлэргитигэр кэлиҥитиим бэтте ыҥыртаа. Оттон бу Ольга Дмитриевна Бүөдөрбө аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи киин билиитиэкэ бу Михаил Петрович Дапсы үбүлүөйүн бэлиэтиир тэрээһиннэр чэрчилэринэн бу Дапсы дьыктаана диэн аан бастаан ыыттыбыт. Ол оннунтан бу кытыннылар. Онон бу тэрээһини биһиги хас сыл аайы ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Онтон бу добун суругу туттарыахпын баҕарабын бүгүн бу түөт саамай чаҕылхайдык суруйбут биһиги кыттааччыларбытыгар. Онон дьэ бу үчүгэй суруксут аат иҥэриллэр Пантелеймон Прокопьевич Егоровка. Таһынан биэриэххин. Ити курдук Жейс хоһоонноох Добун сурук уонна Үчүгэй суруксут диэн аат иҥэриллэр Кэрэчээнэ Софроновна Николаеваҕа. Кэрэчээнэ куруук кыттар уонна куруук инники күөҥҥэ сылдьар. Молодец. Хас диктант аайы квартира кыттар. Уонна Дапсы дьыктааны суруйуутугар үчүгэй суруксут аат иҥэриллэр Сергей Сергеевич Ивановка. Молодец. Сергей Сергеевич саксофоҥҥа оонньуур, музыкант уонна көрүҥ ити хайдах бастыҥ суруксут буолла. Дапсы дьыктаана суруйуутугар бастыҥ суруксут аат иҥэриллэр Розалия Петровна Степановаҕа. Бу библиотекабыт үлэһитэ, молодец. Өссө төгүл эҕэрдэлиэхэйиҥ. Куруук кэлэн кытта туруҥ, махтал. Уоннаттан Михаил Петрович дьэ бу кыайыылаахтары көрдүҥ. Эн айымньыгын кинилэр ааҕаллар, билэллэр, сахалыы наһаа үчүгэйдик суруйаллар. Бу биһиги үһээ бүлүүлэр киэн туттары дьоммутуттан биирдэстэрэ Михаил Петрович 85 сааһынан эҕэрдэ. Бу саха тылын туругуран туругуран туһугар үлэлээбит киһи соҕотох кини диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Бу биһиги хаастаах дьоннор 25 сыл тухары кини биэрэр ити биэриитин биһирэм тылы наһаа кэтэһэн, наһаа күүтэн истэбит. Мин баҕа санаам диэн бу 25 сыл тухары ыытыллыбыт биһирэм тыл видеоальбом, аудиоальбом уонна кинигэ буолан тахсарын туһугар. Баһыыбаларыҥ көрөрбүт курдук бу Дапсы дьыктааныгар араас саастаах араас көлүөнэ дьоннор кытыннылар. Эһиилги сылга кыттааччыта өссө үксүүрүгэр уонна бастыҥ суруксуттар элбии туралларыгар эрэнэбит. Туп бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн дьэ Михаил Петрович бэйэтэ ыллыктаах тылын истэр кэммит чугаһаан кэллэ. Ол иннинэ кыратык бу бүгүҥҥү көрсүһүү аҥардастыы үбүлүөйдээх тэрээһин эҕэрдэтин эрэ курдук буолбакка, баар кыһалҕалар эмиэ таарыйан, үлэни инники өттүтүгэр хайдах тэрийиэххэ сөбүн боппуруостары кытары таарыллыбыттарын быһыытынан сүрүн маннык санаалар этиллэн этилиннилэр диэн санатыахпын баҕарабын. Ол курдук бу Үөһээ Бүлүүгэ Мэхээлэ Бөтүрүөбүс төрөөбүт улууһугар Бу библиотека тэлгэһэтигэр саҥа тутуллар дьиэҕэ-уокка бу тылга быһаччы сыһыаннаах Дапсы Дапсы аатынан түмэл тутуллуоҕа диэн бу биһиги улууспут баһылыга Владимир Семенович этэн аһарда. Онон бу түмэл баар буолуоҕар хас биирдии бу сахалыы тыллаах улууһуттан тутулуга суох бүтүн өрөспүүбүлүкэ дьоно барыта күүс-көмө буолан олоххо киириэҕэ диэммит эрэн эрэллээхпит. Ону таһынан бу Дапсы төрөөбүт күнүн сэтинньи ый алтыс күнүн биһирэм тыл күнэ диэн бу быйыл Үөһээ Бүлүүтээҕи библиотека таһаарбыт ыҥырыытын өрөспүүбүлүкэ барыта өйөөн бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ыытыллар биһирэм күнэ буолуоҕа диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Уонна эһиил бу биһирэм күн күһүнэ биһирэм тыл күнэ салгыы бара туруоҕа. Ону таһынан Дапсы дьыктаана диэн эмиэ олохсуйарыгар быһарэллээхпит. Кыттааччыта элбээн, эмиэ бу географията кэҥээн, бу дьыктаан эмиэ үтүө үгэскэ кубулуйуоҕа. Ону таһынан Маарын имэтин аһарбытым бу Михайло Бөтүрүөбүс төрөөбүт үөскээбит алааһыгар кини бу төрөөбүт алааһа, төрөөбүт дьиэтэ диэн сурук баар буолуоҕа. Ону таһынан бу кинигэлэрин боппуруоһа элбэхтик бүгүн турда. Бу бэйэтин үбүлүөйдээх сылын көрсө таһааттарбыт кинигэтэ ахсаана аҕыйаҕынан бу тиксиитэ дьоҥҥо тиийиитэ кэмчи буолла диэн онуттан бу дойдутугар Михаил Бөтүрүөбүс анаан олох миэхэ эппиэтинэһи сүктэрэн туран ыыппытын сороҕун куттанаммыт сыыһа сыыһа сиргэ биэрэн кэбиһиэм диэммин сороҕун түгэппэккэ даҕаны олоробун. Онон Михаил Бөтүрүөбүс олох наһаа улахан эппиэтинэһи дьэ муударайдык быһаарыаҕыҥ диэн суруйан туран ыыппыта. Сөп, онон бу кинигэлэрин өссө салгыы киирдэ бу кинигэ үс түһүмэхтэн турарын үс аҥыы арааран бу тэттик кинигэлэр эмэ тахсыахтарын сөп диэн онуттан бүгүн кэпсэтиигэ кыттыбыт этии киллэрбит учуонайдарбыт көмөлөрүнэн бу бары кыттыһан бу өссө бэлэмнии сылдьар бэчээккэ тахса илик үлэлэрин эмиэ хомурунньуга буолан тахсарыгар санаалар бүгүн эмиэ күүскэ этилиннилэр. Онон отто салгын хамсаата, онон бу этиллибит этии олоххо киириэҕэ диэн эмиэ эрэллээхпит. Ону таһынан бүгүн элбэхтик эмиэ этиллэн, иһиллэн ааста бу бүгүҥҥү күҥҥэ баар кыһалҕалары быһаарыы хас биирдиибититтэн тутулуктааҕын таһынан бу салалта өттүтүттэн өйөбүл баар буоллаҕына салалта өттүтүттэн быһаарыылар, дьаһаллар ылылыннахтарына эрэ эмиэ бу кыһалҕа быһаарыллар кыахтааҕын туһунан күүстээхтик этилиннилэр. Онон бу бүгүҥҥү кэпсэтии этиллибит санаалар бу саала иһигэр эрэ хаалан хаалбакка уонна бүгүҥҥү көрсүһүү бу YouTube каналга эмиэ баар буолар хараллар сүппэт. Онон бүгүҥҥү этиллибит санаалары элбэх киһи эмиэ истиэҕэ, өйүөҕэ уонна бу бырабыыталыстыба Ил Дархан таһымыгар эмиэ үлэ-хамнас сөргүтүллүөҕэ диэммит эмиэ эрэнэбит. Итинник бүгүн этиллибит сүрүн санаалары кылгастык санатан туран дьэ үбүлүөйдээх ытык киһибитигэр Михаил Бөтүрүөбүскэ тылы биэрэбит. Дьэ баһаалыста холбон. Микрофоҥҥун холбоо, Михаил Петрович, иһиллибэт. Суох иһиллибэт. Микрофоҥҥун холбоо эрэ маарыын сатанар этэ дии. Уох, уох иһиллибэт. Дэ. Саҥар эрэ. Кэллэ түө. Кэллэ. Дьэ истэбит. Дьэ, бар дьонум бу миигин үчүгэйдик ханыыр дьон кэлэ олорор буоллахпыт дии. Баһылыкпыт кытта баар, нэһилиэгим баһылыга эмиэ баар. Онон аны бу улууһум киинин баһылыга эмиэ баар. Ньукулай Ньукулаевич улууһум киинин баһылыга этиҥ бат дьокутааттар тойонноро Депутаттар тойонноро буолбута. Хайата да буолтун иһин биир тойонум. Онон Бу улуус бастыҥ тойотторо кэлэ олороргут улахан өйөбүл тирэх буолар уонна инникигэ миэхэ эрэли угар. Бу ити үчүгэй этиилэр олоххо киириэхтэрэ, туолуохтара диэн санааны үөскэтэллэр. Бу бэйэлээх дьон туруннахтарына тугу барытын хапсатыахтара дии саныыбын. Владимир Семенович мин тылбын тута аан маҥнай истээт Боотулуу оскуолатын үбүлүөйүгэр сөбүлээн түмэли тутуохпут диэбитэ. Ол ону мин арааһа Боотулууга тутулуннаҕына сүүйтэрииһибин быһыылаах нэһилиэнньэтэ кыра өгүн онон улахан туох да үлэ барбата буолла ким да ыһыддьыа суоҕа диэммин ол этиибин тохтоппутум. Инньэ гынан бу улууһум киинигэр эрэнэммин онно элбэх интеллигенция баар, тэрилтэлэр бааллар, оскуола бөҕө баар, орто оскуолалар игин олох күүстээх үчүгэй учууталлар игин бааллар. Онон улууһум киинин тутуһарым ордук буолла диэммин туохпун көрдөһүүбүн улатан улууска көһөрбүтүм. Ол оттубун баһылыгым эмиэ өйөөн Боотулуун баһылыга күнүүлээбэт, туохтаабат, өйдүүр, сөбүлүүр. Инньэ гынан дьэ бу улуус киинигэр санаа хоту дьон сылдьар тэрилтэтэ буоллар олус үчүгэй буолуох этэ. Мин оттон кэпсии сылдьарым, суруйбутум дьиҥинэн элбэх саха тылын бары боппуруоһугар, кыһалҕатыгар ханаабын эттим дии саныыбын. Ол гынан маатта биирдиилээн тылы ситэн киһи көннөрбөт. Хас хаһыат нүөмэрин аайы, хас кинигэ аайы дьон хаҥатыгар, бүтүннүүтүгэр сыыһа суруйуу, сыыһа аҥарыы бөҕө хара баһаан. Ону дьэ хайдах көннөрүөххүнүй дьэ? Оҕотох киһи аҥарарын ким истиэ? Истибит даҕаны ону барытын өйүгэр тутан көннөрүммэт. Ити биһиги билиҥҥи хаамай улахан ыарыыбыт уонна кутталлаахпыт саха тыла нуучча тылыгар көһө хаалыан сөп. Саха тыла суох буолаалыа, ол онно нуучча тыла тыллаах дьон буолуохпут. Оннук баар, омуктар оннук буолаллар. Ону Дьэшэриев уонна Фродченко диэн Советскай Союз норуоттарын тылларын чинчийэн үөрэппит дьон эти эрдэ бэлиэтээбиттэрэ. Бу нуучча тылын улахан тылы, омук тылын уларыппакка бэйэлэрин тылларыгар чөллөйдүү ыланнар нуучча тылыгар улахан тылга көһө хаалаллар диэн. Ол аата дьэ школа эҥин библиотека дии диэн оннук хаҥаран хаҥарар тыллаах омук буолан хаалабыт. Ону ити нууччалыы дорҕоону кыайыахтаахпыт биһиги. Сахалар былыр олох киһи билбэт гына уларыталлар этэ. Ону Кулаковскай да бэлиэтээбитэ. Дьэ бу маҥнай кэлбит хаһаахтары, нууччалары сахалар иҥнибэххэ ааттарын хахатытар этилэр. Ол аркыыпка хаалбыт Солокоп диэн хаһаах эбитэ буолуо. Ону Дьом Дьомкун диэн Дьомкун диэн ааталлар эбит, ааттаабыттар. Аны ити Мартыын диэни Уйбаан Күөгэлэп дьэ улахан айымньытыгар улахан дьоруой оҥорон хайҕаан сахаларга үчүгэй киһи оҥорон уруйан турар айымньытыгар үрүҥ көмүс иҥэһэ диэнигэр Аны ону сахаларыҥ маттык дииллэр эбит. Мартыын диэн иһин аныгы киһи саҥатыгар судургутук табыллар курдук. Оттон олох үөрэх уох сахалар нуучча саҥата истибэтэх дьон маттык дииллэр эбит. Маттык. Ити биһиэхэ үөрэх буолуохтаах. Биһиги батыһыахтаахпыт. Ола бастыҥ саҥа диэн былыргы дьон саҥалара бу. Нуучча тылыгар буккуллубатах дьон. Нуучча тылын дорҕоонун билбэт дьон. Аны Галкин диэн дьэ ол урааҥхайы хахаларын Халкый диэн ааттаабыттар эбит. Халкый. Олох маарыннаабат дии Галкин диэҥҥэ. Ол гынан баран ол тылынан, ол аатынан хахалар билэллэр. Бэкиэтэп диэни арбыыбыт дии, пааматынньык бөҕө ону уулусса ыгын. Онтубут Бэкэтэр диэбиттэр хахалар. Бэкиэтэп диэни Бэкэтэр. Билиҥҥи киһи тиийдик хата хаҥарыа дуо? Өйдүө уһуо. Ол гынан баран үөрэниэхтээх, модьу буолуохтаах. Ити хахалар хаҥаралларын курдук хаҥарыҥ хоруйуҥ диэн ирдэбил турдаҕына. Аны Панкратов диэн киһи баар эбит. Эмиэ оттон туга эрэ биллэр хаһаах буолуо. Дьону даҕаны элбэхтик түүрэйдээбитэ буолуо, өлөрбүтэ да буолуо. Ону Панкратов диэни туох диэбиттэрий? Дьаҥхараатап диэн. Дьаҥхараатап. Былыргы дьон тыллара оннук өҕүллэр эбит. Кулгаахтара эмиэ онно сөп түбэһэр. Дьаҥхараатап. Дьэ билигин абааһы көрөн баа буолуохтара, хайдах Панкратовы Дьаҥхараатап диэхпитий диэн. Оо дьэ, үрдэнэллэр. Оттон тукайын тыл сокуона саха тылын үйэлээх үгэһэ оннук хаҥардар буолла, Дьаҥхараатап диэн. Уларытыахтааххын. Аны Елизаров диэн киһини дьалыһаар диэбиттэр. Кылгаталлар эбит. Ап диэнин кылгатан кэбиһэр дьалыһаар диэн. Дьалыһаар Элизар диэн курдук. Аны Ружников диэн баар эбит. Ону Оруоһунньукап диэбиттэр. Отто кэлин Тааттаҕа кэлэн олорбут сахаларга улахан туһалаах үөрэҕин оччотооҕу таһымынан ирдэбилинэн тарҕаппыт Миитэрэйээн Попов диэн баар этэ, Боппуок. Дмитриан Попов, Боппуок, Попов диэн. Ону Попов диэни Боппуок дииллэр, улуу аайы дьыгынан Боппуок. Билигин умнан кэбиспиттэр, үөрэхтээх учуонайдар кырдык Боппуоп Боппуоба дииллэр, Боппуоба оннук буолуо суохтаах. Боппуок уруот суох, дьахтар ууһа диэн суох. Онно кыра кылааска үөрэтэллэр. Ону дьахтар буоллун, ким буоллун уйбаныап диэн. Маарыйа уйбаныап диэн. Ол курдук Боппуок буолуохтаах. Миитэрэйээн диэн. Дмитриан, Дмитриан. Ордук билигин тиийдик хаҥарыахпыт да уох аны тылы-өһү туттууга быыбар куруутун баар диэн суруйар хаһыат. Ити Кыымҥа баара эбитэ дуу, кына ханныкка бу уруйбуппуттан устарбар хаһыатын ыйбатахпын. Быыбар куруутун баар диэн. Дьэ туох диэн өйдүүгүтүй итини? Быыбар куруутун баар диэтэхтэринэ туох диэн өйдүөххөбүй? Оттугук буолла выбор и всегда все есть диэн. Выбор всегда есть. Ол аата тугу эмэ талан ылар кыах куруук баар диэн. Оттон ити биһиги куоластаан дьокутаатыгыт талар быыбарбыт буолбатах. Нуучча тылыгар выбор диэн кэпсэтии тылыгар эмиэ ол талан ылыы баар уонна выбор диэн ол хампаанньа выборы диэн. Выборы. Дьэ ити биһиги тылбыт онон нуучча литэрэтиирэлии да тылыттан сыыһырар дьадайар алдьанар эбит уонна кэпсэтиитин тылыттан разговорная речь ол ону аныгы үөрэхтээх дьон арааран билиэхтээхтэр выбор всегда есть диэни ол хайдах кыһыл таҥастаах Үгүс хоруктаах быыбары ханаабакка, көннөрү кэпсэтии тылыгар дьиэһинэ аһаҥаҕа туох диэн этэллэрин ону өйдүөхтээхпит. Уонна ол быһыытынан хаҥарыахтаахпыт, туттуохтаахпыт. Бу талыы, талан ылыы куруук баар диэн. Талан ылыахха төһө даҕаны элбэх туора тэрил туох дуу баар буоллаҕына аһы-үөлү даҕаны талан ылыахха сөп билигин маҕаһыынтан сөп үчүгэйэ буолуо диэн уонна чэпчэки сыаналааҕа буолуо диэн. Дьэ ити мин университекка тастан үлэлии түһээрибин үһүс куурус устудьуоннарын, саха тылын устудьуоннарын тылларын туһунан бэлиэтээбиппин ону билиһиннэриэм этэ. Ол оттон бэрт кылгастык сылы, ыйы, күнү сатаан суруйбаттар диэн. Улахан да дьоммут суруйбаттар. Нууччалыы суруйаллар. Холобур, бүгүн хасыһый? Хайа ый хасыһай? Этинни? Тоҕуһа. Ону туох дииллэрий да этинни тоҕуһа диэни өссө ыыппаранна суруйар буоллахтарына тоҕуһун бастаталлар дии. Им нууччалыы девятое ноября диэн курдук. 9 ноября 2000 что какого года? 21 года диэн. Ону хахалыы буолуохтаах, ититтин хаха хайдах хаҥарара курдук. Икки тыгачча сүүрбэ биир сыл этинньи тоҕус күнэ диэн. Ол курдук уруллуохтаах, бастаан сыла бастыыр, икки тыгачча 21 диэн, онтон точкалаан бараҥҥын тугу ыйгын суруйаҕын 11 диэн точкалыыгын уонна 09 диигин. Тылынан 2021 сыл этинньи тоҕус күнэ диэн. Итини тутуһуохтаах этибит. Дьэ маны ол нууччалыытын госстандарт диэн өйдүүр кэнсэлээрийэ үлэһитэ. Уонна атын дьон эмиэ оннук уруйсаллар, оннук аҥараллар. Дьэ, ол ити сиэ сылдьар биһигини өйбүт уларыйан хаалар. Сахалыы өй нууччалыыга көһөн хаалар. Ону дьэ эһиги хайдах гыныаххытый, Үөһээ Бүлүүлэр саамай бастыҥ үөрэхтээх үлэһит дьонноро, салайааччылара эбит. Аны лиэксийэни сурумматтар диэн көҥдөй көҕүстэрэ көхсүлэрэ олорор диэн. Итинник баар этэ билигин даҕаны өссө онтулара эбиллибитэ буолуо. Учуутал кэпсиирин өйдөөбөттөр, тиэрэ-таары суруйаллар. Өйдөөн, өйдөөн истибэт олорор дьон оннук буолла. Тыл уустук, ол ону тугу эрэ эппиккин тиэрэ этэн таһаарыахтарын сөп. Уонна оннук уруйаммар хайдах өпкө хоруйдуохтара, кэпсиэхтэрэй. Аны сурук бэлиэтин билбэттэр диэн. Дьэ улахан ыарыы хаһыаттарга да баар. Тылы таба суруйбаттар диэн. Тылы хантан таба суруйуохтарай? Таба суруйуубут тылдьыта даҕаны тиэрэ суруйтарар, нууччалыы хайыһыннарар. Ол нууччалыы хайыспыт тыл диэн саха тыла буолбат. Аны дьэ өйдүөххэ наада. Өйдүөх тустаахпыт. Ити наада диэн сыыһа тутуннум. Ону өйдүөх тустаахпыт. Аны тылы таба суруйбаттар диэн. Дьэ маҥнай эппиппэр чугас тылы таба суруйар диэн ыараан турар. Нууччалыыны хахатыппат буоллаххына хайдах таба суруйуу буолуой? Уонна сыыһа хахатытар буоллаххына эмиэ сыыһа буоллаҕа дии. Тылы билбэттэр. Үөрэппити туһамматтар дьэ, ылымматтара да буолуо. Ити тылы билбэт диэни эһиги да өйдүүр буолуохтааххыт. Тыл суолтатын билбэттэр, ола өйдөбүлүн туох тылый бу диэн. Холобура, ол үһүс куурус устудьуоннара, араас улуус оҕолоро хатайын улахан дьон буолла. Ийэлэрин, аҕаларын, эһэлэрин, эбэлэрин хаҥатын истэ сылдьар дьон, атын дьон хаҥаларын истэ сылдьар дьон көмнөх уонна көтөҕө диэннэри билбэттэр этэ. Көмнөх уонна көтөҕө диэннэри. Тыаҕа сылдьыбат быһыылаахтар, дьон хаҥатын өйдөөн истибэт быһыылаахтар. Уонна ититтэн да атын тыллары хаттан билиэхтэрэй, дьон кэпсэтиитин оломтолоон истибэт буолла. Ити оломтолоон диэн тылы билигин билигин Микиитэ эрэ билэр эбитэ дуу уонна атыттар баар эмиэ истибэтэхтэрэ бу ити эрдэ соҕус туттуллубат буолан хаалбыт буолуохтаах. Оломтолоон истибэттэр диэн. Оломто диэн. Ол аны сорудаҕы толорууларын толоруохтарын сүрэҕэлдьииллэр игин диэн баар. Онон көрдөххө, тылларын култуурата быстар мөлтөх диэн, намыһах диэн. Оттон саха тыла идэлээх киһи аан маҥнай тылын култуурата үрдүк буолуохтааҕа чахчы. Мөккүөрэ суох. Онон дьэ хайда буолабыт дьэ. Бу оҕолор түөрт гыммыт үстэрэ 75 бырыһыаннара ортону ылар кыахтара суох диэн бу туруктарынан. Ону учуутал хайыаҕай ыһылы быһа ылахтаһан баран аһынан да дьоннорун иһин аһынар этим мин. Эһэлэрэ эбэлэрэ ханааргыахтара оҕобут үөрэхтээх киһи буолан иитэлиэ диэбиттэрэ бу тугу да билбэт үөрэппэт үрэҕэ суох дьон көкпөр көҕүстэрэ олорор диэммин мин биир үһү биэрэр этим дьэ дьигинэ олох кытаанахтык сыаналыахтаах этим мин бу бэйэм улахаҥҥа уурар биритимиэтим буоллаҕа дии бэйэм биритимиэтим тыл култуурата диэн ол ону дьэ ол абаккара-абаккара ытамньыйа үһү туруорабын олох тугу да билбэт аны ыарахан кыргыттар дьэ дьэ нэһиилэ тыынан кэлэ олорор буолаллар эксээмэҥҥэ хочуокка оо дьэ киһи тыына быара ыгыллар наһаа куһаҕан буолла ол устудьуон аһылыга диэн аанньалаах буолуо оччоххо кыра дуомтаам ол оннук аһылыгынан ыарахан үөрэххэ сылдьан хайдах өйдөрө анаалара сайаҕас сайтан буолуоҕай ити мэдиссиинэ этэринэн хат дьахтар мэйиитэ кыччыыр диэн Өйө эмиэ оннук буолан биэрээт тардар. Ол иһин мин наһаа ыараҕырҕатар этим. Эрдэ этэр этим. Эһиги уоппуската ылан баран кэлиэҕитигит диэн. Чэпчэкилэнэн баран. Ону ким ылыныаҕай дьэ эрдэ бүтэрэ охсоору кэлэ олорор буолаллар. Үгүстэрэ уонна кырдьыала наһаа мөлтөхтөр. Ити эһиги эмиэ үөрэттэрэр оҕолооҕун дьоҥҥутугар өйдөтүөххүтүн сөп. Ол кыыстара ыараан хаалбыт буоллаҕына, ону дьиэтигэр ыҥыран ду хайаан ду киһилии аһатан сиэтэн оччоҕо үчүгэй оҕо төрүө дии саныыбын уонна кыыс да доруобуйатыгар үчүгэй буолуо буолла. Олох наһаа куһаҕан ити итини ким даҕаны арааһа кэпсээбэтэҕэ буолуо урут лекция даҕаны. Мин буолла улаханнык ыарырҕатар ыарыыланар суолум буолан ити таарыйдым. Уонна дьэ ити кэпсээн бүтүөххэ тугу бу баһылыктарбар Уонна улууспун, нэһилиэкпин халайан олорор, онно кыттар дьоҥҥо бука барыгытыгар махталбын кытта дьэ кытаатан саха тылын туругурар туругурдар туһугар уонна дьэ аһаатар өрүтүннэрэр туһугар салгыы күүскэ үлэлээҥ диэн. Олох үөһээ бүлүүлэр дьиҥинэн атын улуустар иннилэригэр да сылдьыахтарын сөп этэ. Үөһээ Бүлүүттэн тылы араадьыйаннан тилэри үөрэппит икки учуонай баар буоллаҕа Өргүөт Петрова Тамара Ивановна мин кэннибиттэн көҕүйэн туран үөрэтэ сылдьыбыта. Ол гынан баран туһа тахсыа суох дьон туһаммат, өйдөөбөт эбит диэн уурайбыта. Мин буоллаҕына өһөс киһи буоллаҕым. Улахан өчөспүнэн биллибит киһибин оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан инньэ гынаммын сылдьыбытым, сылдьыбытым, сылдьыбытым буолан баран араадьыйам халалтата да үөһээ да халалта өйдөөн быстыбат да өссө ууратаары да хаайаллар игин. Инньэ гынаммын дьэ кэбис били Өндүрүүскэ курдук үтүө күнэ ханааннаан уурайыахха диэммин уурайбытым. Дьигинэ сылдьыам этэ, билигин да кэпсии олоруом этэ. Аадьуа. Ону ол мүнүүтэлэрин харыстыыллар буолла. Биэрбэттэр, инньэ гынан уурайбытым. Дьэ барыгытыгар улахан диэн махтал уонна бары үтүөнү барытын баҕарабын эһиэхэ ыаддьымаҥ үтүмэҥ олох бу үлүгэрдээх кэмҥэ харыстанаҥҥыт эһиил олунньу ыйга ыарыы хаптайыа диэбит диэн баар бааҥка онон ол эмиэ баҕар таба буолан үөрдүөҕэ кытаатыаҥ бары мин бу икки сыл буоллаҕа буолуо Кытайга ыарыы турбут диэттэрин истээт пахай ол күнүнэн кэлэр буоллаҕа билиҥҥи дьон сырыыта диэн олох харыыта суох диэммин олорунан кэбиспитим дьиэбэр онтон ыла бу олоробун дьиҥинэн барыах кэлиэх санаа баһаан бэйэм ото тоҥуспун сорох өттүнэн диэн ханыыра тиматтым буолла эһэм эрэйдээх тоҥуска сыһыана суох туора хапкаас киһитэ чэркиэс оҥорон кэбиспит тоҥус эмээхсинигэр инньэ гына дьиҥнээх тоҥус хааным да суох курдук өссө ол туга ол тоҥус оҕонньорун ойоҕо даҕаны тылгыны дьахтара курдук. Онон ол хахалар эбит эһэм дьонноро. Онон ол оҥорбут эрэ киһи чэркиэс буолан тахсар. Ол хаана биһиэхэ төһө биллэрэ буолла биллэрин билбэтим. Ииппэтэх өҥ киһи буолла. Дьэ онон наһаа үчүгэй тэрээһиннэри тэрийдигит. Бу библиотека барахсан наһаа кыһамньылаах, биир санааннан үлэлиир үлэһиттэрдээх, бары тэҥ олох биир ыал оҕотун курдук кыргыттар. Онтон Боотулууга үлэлээбитэ, Боотулууттан хааннааҕын диэн ааҕан бардаххына эмиэ хас да баар. Инньэ гынан миигин наһаа өйүүллэр, бу да сырыыга өйөөтүлэр. Дьэ, онон ис сүрэхпиттэн барыгытыгар барҕа махтал Люция Испирдиэнэбинэ барахсан кыайа-хото үчүгэйдик иилээн-хаҕалаан, имитэн-хомутан, ыпсаран, хопсорон бу халайан ыытаҕын, ол онтуҥ эмиэ туһалаах, онон эйиэхэ эмиэ туспа барҕа махтал. Уоннаттан хаамай улахан баһылык олорор маҥнайгыттан олорор ити ким баҕарар киэн туттар уола. Улууһум кулубата кэлэн ол мин тугу эмэ гыммыппын истээри игин олороро туох даҕаны улахан мааны. Аны бу нэһилиэгим кулубата нэһилиэгим кинээһэ Олох маҥнайгыттан өйүүр. Инньэ гынан мин тигинэн Далбарга ытыс үрдүгэр сылдьабын. Онон наһаа астынабын, уонна инникибэр эрэллээхпин. Бу дойдуттан баран да хааллахпына, харайтара дьонноохпун дии саныыбын. Атын да дуоһунаска ханна баҕарар туох эрэ холоҕо үлэлиир буоллахтарына, иһиттэхтэринэ тылларынан-өстөрүнэн даҕаны дьаһайсыахтара дии саныыбын. Онон дойдубар хараллар баҕалаахпын, дьэ оттук туолара буоллар диэн. Өрүс хаайан кэбиһиити кэбиһэригэр табыллыбатах киһи диэн. Өтөрүнэн оннук буолбата буоллар. Онон махтал, олох улуу махтал. Маннык улахан тэрээһини хаһан хонугу быһа сыралаһан тэрийбиккит диэн дьоруойдуу быһыы диибин. Бүгүн ити зооммар кыайа киирбэххэбин дьон бөҕөнү эрэйдээтим диэн. Ийэ Уйбаанабына хайдахтаах тулуурдаах киһи буолуой кыыһыран баран быраан да кэбиһиэн сөп этэ. Ону олох бүтүөр диэри чааһы быһа чаастан да сарыы ордук үөрэтэн ыйан кэрдэн биэрэ сатаата да дьэ мин кытаанах эбит ону эһиги хайгыһыйдаат улахан дьоҕурдаах киһи курдук олох дьоҕура киһини дьэ онон барҕа махтал этэҥҥэ буолуоҕа уонна Үөһээ Бүлүү үлэтэ-хамнаһа ото күөстүүллэр диибин саныыбын мин уонна оннук үллэ туруохтун. Бу Киһибитин Михаил Петровиһы бу ытык сааскынан өссө төгүл дойдуҥ дьоно-сэргэтэ истиҥник эҕэрдэлээн туран эйиэхэ чэгиэн, чиргэл доруобуйаны баҕарабыт, уһун үйэлэнэргэр ис сүрэхпититтэн баҕарабыт, сүрэҕиҥ баҕатын сүһүөҕүҥ уйдун уонна бу ийэ тылбытынан киэн тутта төрөөбүт тылбыт кэрэтин, сүмэтин эппитигэр-хааммытыгар иҥэринэн, сахалыы тылбытын имитэн-хомутан, ийэ өйбүтүн уһугуннарыахха, өбүгэбит ситимин салгыахха, саха буолан сандаарыахха диэн туран үбүлүөйдээх көрсүһүүбүтүн Марианна Хобусарова толоруутугар эн биир дойдулаахтарыҥ Баһылай Сиипсэп тылларыгар, Ылдьаана Доҕооробо матыыбыгар Уһуктуу диэн ырыаннан бүгүҥҥү үбүлүөйдээх көрсүһүүнү түмүктүүбүт. Уонна инники кэлэр сылларга биһирэм тыл күннэригэр саха тылын кыһалҕаларын бу маннык көрсөн, атах тэпсэн олорон кэпсэтэр буолуоххайыҥ, күндү доҕоттор диэн ыҥырабын. Ире талык иммиллэһэҥнири дьэргэлгэниме дьирибинири Аата бүтэр буоллар быһыылаах. Күөх халлааным оросонугар үрүҥ күнүмэ сөтүөлүүрүм онтон бырдаҥы ыллар Кырдаллар бар сөтүөлүүрүм энни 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 сырыманныгар чарас долгун Ыллыырдум көрөтөн булбатах мин дьолбун. Тайтарахтыр оргойдук Энни, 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 иреталых, ири бири, жерегелеген жирибинир, үрүйечене силибири, күөрэгейчен, илибири, энни, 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 энни. Ни эхи кайдир дерейби.